O le anganga fia e whaafeiloa ia tuai le pa ia o le tātou tunu. Ina ua o tātou maua file mō foi le ni vaenga o le aso. Pale mai fi auma tiute ngā luenga sa whenga iai. Amataina foi o le ni vai aso. A te nane foi o le tātou toe tilo ma ai le vai aso uma mai. I le whenga iai foi ma tūlanga sa o tātou bisi ia ma whaatino, whaataunuu ia ma lo tātou loto lava ina ia le lei mea uma ma ia mātango fia mea uma. Le lau uma vai atu le nā vai aso. Na tonu fo isa iaini nai vaenga sa whaane tonu. Iaini nai fuafuanga e le i tau i le manuia ato toa e pe ona fuafuaina ma ta pena ia i le whamemoe. Au le nei la mai aso fau. E pi mana ia e tātou toi a win a vaaya i tua ma oto mai ai sina whaale tonu o se mea sa ia i le temi o mamai. Tātou te toi ta pena ai le nei mai aso. Ia o le nganga whaafitai ma le whaamalo. Ia wale nei fo iwa whaosofia pe le tua o tātou langona ma manatu ina i o tātou whaamalo lo si pea. Pela ona tau mawhai mai ai le unanga al siufonga le tai au fau i le nei aso vevela ia i mātou i California i saute nei a misi o le nei a ai o Long Beach o lo mātou ngā lue tuai. A wale whaasili a se langona vai. Ia ia me whai ngā luenga e fōa i mai e le tua ia i tātou te. Ma whai e iauna o tātou manu malo i whaososonga ia. A wā o le aso a matala nei o whiau mga luenga i le nei ia tunu. Ese ai o le whaitawina o teimi ma aso. E pe ona iai tūrangi ese o le lalurangi. Ia o le aso ngafua ia e pe le o se aso e langona ai le malosi ato toa i le tangata. E le ngata o lona tino, a o lona mafau. Ia e pe taila o le wha malosi ma le anga i pea ia. Ia te iau matafi mari esa. Tūlanga ia sa o tātou langona ma pi whaapaie ai tātou ina uahala mai le tai au. I whaatūtūnga tā. E pi umasani ai tātou ona o le aso amata o whiau mga luenga o le vai aso ina uatua nai. Le aso sa pati sa whenga iei matapo inga o le tua. Malo la ngā lurue. Malo le pali. E whaisi tātou lotu.
Ia na tele leo ni tātou tala tātou te Fetalanoaga iai. Ia pe a whai e mahea mea e te tau ao na whai. O le vi inga o le atua tātou te anga iai. Ia, whai se tātou pese. O whai e leo se tātou talo, tātou tapo i atu le tua. Tātou i wha te talo i le tua. O lau o fio lava, le tua o le langi, ma le langi o le tupu e whaavavau lava. O le tupu le mātou te ifo ma vivi ma tāpua i ai. E o foi nā tua i o mātou loto i le nei lava vaenga o le aso, i le whaamanu ma le whaanitanga o lau o fio. A wā o lau o fio o le tupu e mamalu ma pa ia sili ese. Mātou te o foi nā tula mātou taulanga whaafitai i lau o fio. A wā ua māua lunga pea ma māli e pea le alofa o lau o fio i o mātou ola taito o tasi uma. Sa whiangai lau whanau ma tiute ma whaiva e peo na ua e wala uina ai mātou taito o tasi. O mali e o ua whasao i lo ua lofa. A wā ua au noa mani pua ngā mani whanamilavi. Ele ave se lava ia vaenga malo mātou ola. A wā olo iai fo inisi o lau whanau ua ala whai mai le nei aso i whanonoanga. Tō tū ngā o le ola nei. O pua ngā ua masani ai i mātou. Whao so ina ai o mātou langona ma manatu. Ka o le te pataula ia tūlama i lau fio le li e. O le vi inga lao o e le tamae a wai te mai a pēr le to maalia i o mātou langona ma manatu. Pe au mātou o atu i lau fio i le loto salamo ma le whaatua i a te oi. E te whaangalongalo ina ai o mātou leanga. Lo mātou whaafitai i lau fio. Ina ua e le vāo ina lo walo. O e fōa i mai e tongi o la ina o mātou o langa le ato toa whaafitai. Ia tu mawia i a te oe.
lou lava paia ma lou sili ese tau ia o se mea ilonga ai lo mātou fia whaafetai o lau fio le li e ina ua mātango fie lau pure whaasoifua i o mātou ola i le ni aso whaafetai. Na ungani a lau auna le li e ala i te talo mo i mātou uma. Ina ia apa mai lo ao le li e te taitaina ese i mātou mai whaoso songa. Wa e ui ai no mātou tau ma whai e so sola ese ai. Ale me moni lava. E le ma whai lava e se malosi o na ave sea ia mea maro mātou ola. A ia maua pēa i mātou le maa whanawhana ma le tō maalie mai ato oi. Mau mea whai ngā luenga le li e te taloi. Ina ia wha au penga ina ai mātou. Mātou te talia tuai ia wha o so songa. Ina nei pōpua ngā tia i mātou ma tō i lalo ai. Mātou te au ngani atu le li ie ina ia elo whangia o mātou ola. Whia ngai e o le lorangi ma wha mai. E mai se fo i mea ia vaenga ese e ono mauai i mātou i ni pōpua ngā. Lea tua wha mole mole. Apa mai o awang le lei ma wha malu mai lo lofa ia i mātou. Mātou te mauai le file mu mai ate oi. Wha mangalo i mātou i me ole anga tonu ai i lau fio. Au polo inga ua o mātou soli ma ua o mātou le wha alo iai le tua wha mole mole. Wha mangalo mai i mātou. Le mātou taro le tua. Ina ia whaia pēa lo whingalo i o mātou wola taito tasi o manei. Mawai mātou le ngā ua i atu ma le usi sitai lo wa nganga pa ia i se whaatonu mai mo i mātou. Ina ia mwhai o na o mātou manu malo ai le fili mana mai lei. E toso ina i mātou malo mātou wola whatua atu ina ia mālaia i mātou. Wha mole mole le tamai. Ia e mafuta ina i mātou. Ma ia fōa i mailo file mū le tua. E to malia i o mātou languna. So soani lo mātou vai. So soani mai lo mātou le ato toa le li ia. Ma ia maua pēa le vi inga o lau fio e ala ia mātou o nanga. Talo le ala atu ia Yesu le li ima lo mātou whao. Vi ia i pēa lau fio mo lo suafa mana nei o i le whaavavangu. Amene.
Ia o le ua te elangi fo i le fetu ta imatangi. Ia maua mai a fo ona sula le lofa o lo tātua tua. Si o tātua fe whaafita ia pēro nā lofa. Ma lona au tau leo safa penao na leo ina umai le fo longa lana whanau i le nei aso au whea ngai ma whea mga duenga. Ia o le whaatalofa lama le whaafeiloa ia le si ufonga o le tai au fau ma o lo tau pa ia. Samoa o lo whaafonga ma mai mo mai. Oe o lo ilunga o le Facebook ai te nane whai o le YouTube. Ia e whaatalofa atu le nganga whaaloalo. Au pa ia o Samoa e le popo i se whaamatalanga so e fuina ma le unanga si ufonga o le tai au fau. O pa ia lava mai ai le amatanga o lo tātou atunu. E wha upo e toi ino pa ia ma whainga tā mai le vavau. Le oa i le wha vavau. Mai le au ngā tupulanga ma le au ngā tupulanga. Pa ia lava ia. Na te tofi ai lo tātou atunu. Ia. E tū maulava e le malui lui. Pia o le alofa o le tua. I lo tō soifua o sa mātou wola. Le alofa tau muli muli lea i le tangata na i whaia. Le pale ali o ana ngā luenga. Loto tele ai pēla i tātou te whio fōfua i le nganga whaafitai. Ina ua awa manu le wholaunga ma le whitai tunga i whiau mga luenga o le ni aso. Ai taua ina o mātou whaafeiloa i atu le nganga whaaloalo. Tā lofa ama. Tā whatoru te tele o pa ia o lo tātou atunu. Pa ia o le tala le lei. Ia te utou o tamasa o le langi. Lau whai ngā luenga te tofia le atua. I lotu ese. Whale sā ese o lo utou. No ai manu o le langi. Ina ia wha tala le ina ma. Soifua Manuia nganga o le whanau tāpua i le tua i lo tātou tunu o Samoa. Mātou te whaatalofa atua i lo tau pa ia ma lo tau mamalu. Tālofa lava. Ia, ai le ngatai leo pa ia whaale malo. I ona tūlanga tofi o sila fia uma. E mātou te whaafeiloa ia tūlanga ngā whaaloalo. Malo le ngā lului. Whaafitai leo whaina o lo tau soifua. Tau te lufi a au le lei nai me alofa le tua ua sa ati atu. Whai o nau tau au ina ma whaaputuina. E whaasafua wā le whanau o le tua i le atunu. O loo iai lau tau taita inga ma lau tau pulenga. Ia mai ai au maua lunga se ia pa ia lau whai ngā luenga. I te tonu matanga luenga o malo na lua. Le malo toto tasi. I te nane fo il whainga malo Amerika Samoa. Mātou te whaafeiloa i atua i le nganga whaaloalo tālo whalava. Ia pa ia o lo tātua tunu. Mai lava i le matasaua. Se ia pa ia le whao sa wari. Tālofa lava. Uma ona tu matamanga mea uma e tau sia sa ma whaingatā ma Manuia. Ia nunula ia. I leto i tau whaapopoina iai se tala so e fuina. Ia i la tau o lo tausi ma leo ina ma leo ina pa ia ma Manuia. Ia
e le ngata fo i leo le whaatalofa ma whaafeiloa ia tu i wō ma mai ma pa anga si whongo le tae o fau ua mawhita mai le ni aso. Tala lava e masani ai, ia, ma loa fua ai lao ua maua i loutou soi fua lau le lei ina ua pule alofa le tua e whaau popo le malosi ma tulu i le soi fua e ala i le ni aso o tātou au lia whaatasi mai le fia ina ua fina ngalo lava i ai le atua i lou soifua malo mātou ola tālofa lava alo maia o tau au auna o lo ngā lulua i le si ufongo le taia fau i le ne iaso mana porkalame soifuina ma tui le epa au auna ma tau tua mo o tau i le ne whai tula alo mai i tātou porkalame o le sa A Le Fai'oa o le foi ua malo tia le au unanga le si ufongo le taia fau i le ne iaso ia o se tasi foi o woma mai le si ufongo le taia fau o le Fetalaiga ia Manufui Neilsen Petersen ia o se tasi foi o taitai o le Fire Supporter Group ia o lo o alala ma papa ao i le ai Tele o au kilani New Zealand ia o le tātou malo le nā i le ni aso tala noa i nisi foi o mata upu e le ngata o mea o lo tanu mai pea i inga ma pulenga wha malo o lo tātou tunu ia o ia le manatu se i toe a mai e tilo ma va ili po ngā whea lava e ono wha leo ai se manatu ina ia awani wha pōli ulungia le va aia tangata lau tele o le atunu i inga lana whainga malo a wā a manatu ia e whau wasia tātou whainga malo lo tūla i mai nei e le ngata whai o le inga ana whainga malo Amerika Samoa i le kovana sili ma le lutena kovana ia ma le pūlenga o lo ia i le nei mai tau ai whapena fo i le malo tuto tasi Samoa le o toe nā male la ina ia tūlanga si la fia uma le o toe whaane nefu iai lau tau si la whanga i vaenga uma e pe o na tūla i fau mai ai le inga o le sāfo lau ai tūna lua o le atunu i ona malo whaatem karasi o lo iai nei vai tau ia se te mila le tātou porkalame le ni aso ia o le a whaatasi mai e le Fetalaiga ia Manufui Neilsen Petersen ia mo ia tūlanga e pe o na ato whaina i le ni aso i whaatasi ma tātou porkalame masani ia e pe o na utau tua ina ai lo utau pa ia mo lo utau malu a o le whaatasi mai la o le atunu i so se vaenga o le rolangi o lo a fion papa au msa i li malo ai whaatasi e mawo mai ala si whongo le tai o fau mafta mai ia alo mai o le pesele nei o le atai na atu ia tātou te whaamasani ai foi e le angai pia ua lua e ana i ua so te misi mai ai ini ia o le whaitau atu e pia ua koru masinga karunga o kalu ese mare tua o le urupo o le whai mai ai e ta wau mali ai usi mai lan whaafonga pesele nei mo utau ao le anga kongo le kātou kai au pesisi le whai le ngeu pa vau ngā mātou sue i vai a mawai le lupe ma le upena o le a pasa so au si la ua le pasa so tunai se Samoa e la ua la ngā upu e mamai le taba e yona fulu e avantu ai se pantu anga tau fi maulau a manuu a tau nuu ni malo le au manga wa tau whaimio ali i tai a ole nuu e tapu le matai ma le ava e Sana ia nei le teina tau sala Vale le tamai I le paluma le ava O ngai o ingai a mataina Awala vanei sasi o lima A Fai'oa usi Le tufa avana se paso aina
taupo ile tano awane isasi. Le palo abaye popoto ai umota maitai. Le fola aba ia emana tua. Inati ole tano ia te amua. Ole na atasi pape amale lupesina o aba o ipu ia o Fetalaiga Samoa la ualanga upu e mama ele taba e yona fulu e abantu ai se fautuanga tau fi maula o anganu atau nuhuni malole au mga watau fainio ali itaya ole nu e topule batai male aba eu E se ale pa'i mai o langona o pese whapea. O pese la tau te sufina, ma sulaina, tātou mesina. Ia, o te whaftaia ia ele tātou insinia fo ele nei Afiafi. E whionga ele whaatono le nei au aunanga. Ia e aua manatuane matapena pese mo le nei aso ono le o la au aunanga mo loutou pa ia Samoa e ala tu le au aunanga ma le tautua le siufonga le tae fau. Ia o sa utu e tau langa langa wala tanga nu ma ta mesina. E ui aina vai le tapena le tangata le au auna. Ia e ale manatu o le alofa o le atua ma ono sosia winga eses. Na te whaalawa ina i o tōwhina ngalo i sautu whaafonga mai. Na le pese lale na umatu ne, ia e toi whaamanatu mai e tātou ia vaenga. Sa o mātou whaia fo i talui nei, o le whaatino ina o le awa o le whilo inga, o anga nu. O le mesina Samoa e whilo a iai mana malo e tau mawai fo i mana malo. Ia pe ia mea uma o le amatanga ma le whaai unga, o le tatala ma le tāwalunga, o le whiloai ma le whaamamai. A tuulai upo le anganu, i o le awa o le whiloinga, ma le awa tau mawai. Ai matango fie i o le amai e nei fo i alo tamai ta i alo pepese o le atunu, o le whaamanatu. Ia wai le aia sisi me sa vali ma le toi ina pe a whapea o le alu se usu. Se li tae ao se no i se whai ngā malanga o to ai tau nu. O le awa. E le ngatala o le awa e le isi lima. Ia e uu whaatasi e tuai ma le matofi. Ia ona whai ale o upu o le whiloa inga ma alai o loa le whaaka ala koi e le o ngā vai o le si koi inga. Whiri le awa. E se le matango fia o le whaatino ina o tū maanga le. Ale mela o mana tua i le pesele na umatu nei. O le tautua. O anga le au tautua. E mulinga fo ni oli a ni foli. I le mata alia. E se le matango fia ma le manei e le maai. O se au tautua, o se au manga. Ia, ai whapena o na whai. Te penaina o le alofi tai au, o le awa o le whilo inga. E le ngata i lea, ia o la nātou wā tautua masani i le tūnoa, i le te penaina o suavai, o a lava tūlanga wā tofaina e whai eise tau mawhatanga malo. Ia o le nāla.
Io e tio ma mata alia me uma. Pe ole upo e fai le fale amoa. Fale I salafai. E mata ai vave mea salafai. Al fasaleanga. O lona winga. E le alu estanga te wha mai. E le alu estanga te pāru pe. O se tangata pai e le aila e le whetaui ma le whaivanea. O le mata alia, o le tio, o le whai mea fia. O le aunga le nā, ma le susua le nā o le. E o na mau aile o le upu I luma e tau te tala aile atu o luma ma malo. E le aiwa, e mā o na fua I lau Fofoga fia. E le ngatala I na, ia o tamaitai o le afioanga. Ni tupao sa o au mo tamaitai. Io I le wha mau popoina o sa lātou foi whai lau. Po lātou e ngafa ma le mālu o le tai au. Io mea e masani ai. O le moe ma le tai ia po le vai salo. E sau whaatasia. Langi ale pese masau le solo. Ia. E sa le mātongo fia. Lea lana pe pese mai e nei tamaitai ia. E uru whalengo fia I le loto. Tu sape wale o toi wa ai le whaatino ino ia mea I nei o na po. Ai ata whaalongo la o langi mai, ma sofi mai. E pie mangiki o ka kingo. Ioi. Toi tepa whaale mawhau I le temi foi o le malosi ia ma vai tau o whaile whaivo le tautua I le atunu. E se le mātango fie. Ai oli mai se taringa maloa se nu. Ai me se fora mātou nu. Te tautala ia o le mātou nu. Ele o toi le leise fe aua se tangata I lona ainga. E moni ai whatino. A o le tumutumunga o mawhauwhaunga. O le tapena ino mea awane taringa maloa. E ngā lulu e whatasi. E tau whai o mai tu uma o le afioanga. E le temi fo o iei wha au manga o nu. E tōtō e tau whai ngā lulu e whaatasi ta pena ina. Se I o lai le aso o tupo ina. Oi, ka fio lai. Ta toi fia whai a ea I le nei mai tau. Ia ua a mato e le savili, ma le matangi le malosi. Ai na ona toi tepa ia I o manatu ma mawhauwhaunga. Ia ai o se asa toi whatino I nei aso. Moi foi whatoa mai atu nei le taringa malo sa whenga iai. Le nei tūlangi. Ia ma le whainga malanga ma malu mai e tai o le vaenga whauwhai. Whatutua I le tua sa mo o tasi. Ia. Wa ese fo ilanga matanga e whatino ai le tari malo I le ni vai tau. Nea la ua toi o iai ma toi tango iai. Ia e talo whai. E umane. Ia wala ngona le vai vai. Io. O le mafuanga fo le nao le ta oto atuloa vane ala utu whaafonga mai sama. Ina ua tā ape le taringa malo I le napo ma le tau mawaenga. Malo whaalo le ngia sa o matu tari malo. Ia nga ka o oko kwa I moenga vane le whaafonga. Ia mo moelo. La hai whaapea o ta te I mo tā la vale valeani. Ai o le temi masanino tā la I le tae au le asusa. Peita ian. Ia ua le o le nā. Ia ala mai tui tititale se furu ma le tasi. O I ka fio lai. Ia na te ia le ua lotu ngungua I le fale. Ia ma o ta mawhauwhau ane. Sila fia le tua le vai o tino talu le taringa malo. Ma le wha mawainga mai la tau. Ia ona o lo tātu o tua foi o le atua alofa.
o le atua na te tali o tātou manao. Po ngā whea lava o le lalolangi nei, ta te lotu atu ai I a te ia. E whaafofongaina lava. O le isi lea mātango whia o lo tātou atua. Ioi. Pe ta te lotu ta oto I lo ta moenga. Po whea lava ta te sao whai ai. Ma o ta mawhau le atua. Awane I masalo se isi e le te tala le whaafonga le atua. Mai e tali mai I la tātou lotu atu. Ioi nā nana ngona I le mawhanawhana na nafi. Ioi. Pa pia le ka ke alangi pi o kaika ia kaika. Ia e te to malia le ngona I na ua. O le memonia le nganga o le atua na wha to malia I na manatu. O tā lama. A e ana nafi. O te pātu le wati o la lata I se fulutasi. Ia na te iale pi o te whali. Ia, aile umi ana sa whaia iale I nā toi tō manatu. Mō te whapeane o I talawhai. Ua le tali mai le tino I mana onga o le loto. Io na moni ai loa leo le isi fua I tau foi lea. Tātou te toi mana tua ai. Le ulu, le pōtau mai vai foi le li whaola mauna so. Ket se mani. Tu toru le foi oi na ua. Fai pia le te talo I finau le li mo na poponga. Ia e watu. Io lae mo moe al kamo pekelu malanga vai. Io le upulana na oto mai le li whaola. Ua manao iai le loto. Ua le tino ua vai. E pila o langona sa tupu mai na nafi na wala mai o le atale sifutas. Ioi. Ua le tali mai le tino I mana onga o le loto. Meisi atoa I maisi fuafuanga sa fuafua I ai le tae ona nafi. Ia e fia wha mawai I malo. O le nei la tae au. Ia e mo ia ue whatutunga tā ono o tantonunga masani o tātou o le asonga fua le aso iwa fo. O nei tua I le aso sa tua I le aso sa. Ia. Ai le umia ona tangalue. Ke mali e se atua. Le pai e o le tino. Pai e atua I ma le mafau. Ia e toi la langa mai la le ato o le malos. Ia o whaai ua I ma le manuia fe au mga luenga o le aso. Ia vi ia le tua. O le tau tua le nā tātou sa tali malo ai. Pe o na pepese atua isi au fai pese la. Le nā. Toi mafau la iei. E se ala le tali malo le temi o le malos. E se le temi le nei. Ai tātou a mai ala ma fuli mai le pese le. Ne a matai le ava. Ioi. E se le matango fio le anga nuu o le tātou atu nuu o Samoa. A waifa upu whapea. O le temi le mafuta lilo atu ai le mauli o le matai Samoa I lona atua. E matau mai foi la. Sa aile I sulu ia I tātou I ave malama o Yesu Keriso malantala lei. E ala I le Fai'oa tala I na malanga mamao atua I le Vasa Pasifika Ioane Viliamu. E sa ia atua sa tāpua ia o tātou tangata. O isi atua e whapea o atua o taua. O isi atua e upu whapea e to ina. O atua fetalai. O atua na e mawhau lilo, whaalilo I ai le tula whale. E au ngani ai lona atua e ta pena mai lona atua upu I lona ngutu. E whea ngai ai malenu.
Whengai ma le tu malo. O le tua tau o taua, o le tua fetalai, o le tua Fai'oa. O tua ese na sa tāpua iai o tātou tangata i ona pō mamai. Ioi. Ai ina ua a wakula i o ange vile amur kuspa ia ma a o au ina o tātou tangata i le atua soifua o le langi ma le lalolang. A le ae o mai ona pone. O lo whaatino pēa ia talitonunga. E uina o le to talitonu ia tua na, ia pe wa avea le talitonu tasi i le tua soifua i langi. Se la le matangofia le tapenanga i le tua. O le anga nuu le tātou tunu o Samoa. Matangofia. Ona tātou whaasol solo mai ia lea maanga ia tō tātou langona. E le tio a tā ua le tunu o Samoa, le tunu tofi. Awa iai le langona le tātou porkalame. Ai le inga ngana ina e o tātou tua ana amata ina mea ia. Ia lātou tofinga. Ai le ai o le atua ana tofia Samoa. O le urua i tofi la mole na. Na to tofia i le atua. O tātou tangata. E avea ma tangata Samoa. Lātou te aina ina ma whaato manofoia ma whaato aina. Le motu na ia tuu i le la o ngā sami o le Wasa Pasifika. Na whaatangata lola. Wai ei tangata. O tofina. A wā a manatu i upo e masani ai. O tātou tofi. Ia a maka mai ai ele. Mai ai le tua oi o le sami o le vai. Ma le lau ele matutu. E saula vase e koe pā ia. Le isi tu o loo iai fo i le vai ma le sami. Ai ngapai ina ele matutu. O tātou tofina. O le memoni ala. E mulia ia tātou tofinga whaaleanga nu ula mai. A ua lewa ma loa o na tofi tātou e Samoa. O le ua tas 5 minuta tā leona. Ia. Vai se tātou pesi. Si mana whawha. Tele o Faingata, the lama piola, Jomora, Nakasia Tanulea Ropa, Yara Samo, Awanei, Joe Moronga, the Valuia, Tani, the Malo, Etanina. Ole au, tupia lori bata ole tangi. Pei ole malai tia pau, le sulupa ina ole poronga. Ua sisi ame ai le pua ole sa olo tonga. Ole tata, ua sau, una ole tofa. Manuia.
Siu fonga matangofia o le foi tamali o le tuno. Malana foi tautua e ala I pesenga. A wale wha anofongofia ina o fina ngalo foi e pai iai lana fe au whaafiafia. Sunga a Felice Mikaeli. Ia a ole wa tūlai mai tātou temi wa 24 minute o na tānea o le tūlai ono. Io e so atu pea se au talanoa I tūlanga o le tātou wanganu. Awai o winga e masani I tātou le talimalo. Whenga iai ma ali I o le malo. I le vai aso na malanga mai ai I lau whanua o California nei. Wa sia fo inisi stete o le nei atu no. I la lato whenga malanga. Ia ala ngona. Onai. Ia ale le atoa I mea uma. Malanga mai a. Te whono le vaenga whaufai. O fofonga o Fetalaiga o le vaenga whaufai. O le tusi o le vaenga whaufai. E te nane whai o le ofisa sinia o le TV whasanalau o le kalesia sa tua I ai le vaenga whaufai. E tau moli ai lona finangalo I le atuno. I whatase lama tamaitai o tina o whaufotua o le vaenga whaufai. Io ele lilo le silfanga le atua le whaafose ia mai o le anga I mai o I lātou. Ia sa ili awanua lava. Whaia male whanau tupe le atua ina ia. A mai se malosi. Ia I mātou te whengai ai mamea ia.
E si whaatino lava I sa mātou whaatino le ato toa le talimano. E ui na taulua I le tunga. E sa ia langona ina ia nā tia I whatua lavai so mātou manatu whapea. Ona o le wāwhia mai tai o le ainga. Se ia asi mai le nei tu o le ainga. Ma se I whaatino la lātou whaato whala inga. Le ana whaafafonga I le atunu. E talofa. E ane manatu e le atoa. Tupe I le whalalei o taulafonga tamali o le atunu o e ala I sa mātou tali. Awa e taulua I le tunga langona. E lui tawina foi. Manatu. Ia ona o winga lava o le soifuanga nei. Le vi inga o le tua e whafta ia. Wa I aso tau mawai mai lato. Whafta I o lo o mawasa matua manua e uina tau amo. E uina whaingata whea ngai malu I whaingata. Ia e whafta I le tua ui e te tala manua. O whawhita auli fo nā li mai le teimi muli le tau mawainga. Ia mātai o māsiasi. Ia. Ona piwa māsani a tātou Samoa. Ona tātou I le pine aulo o le melea. E le ngata o le tuaina a mata. Ia o tātou foi e le pine aulo to o le supa pine aulo o le melea ia tātou. O le kosolava. Ia. O le mea moni. Ia, ua laki ale tele o te talo sa whai. O ka fiu e ka ua lalo I le akongo. Wha mole whaapupu au kou karanga ngaf. Ioi. Ai koso mai le whaalau oisole. O tele I loa lama se whaalau pito I umi o iai upenga I lo tātu o tunu e tutusa matalanga ngaf. Sa whai le apo. Atono le isi le nā whesoa soani I le tosonga o le temi. Fai lava me le pole na sa ia ala ngona mata muli le whengai ma nai ali o le malanga. Le anga no mātu ave se ina le isi vaenga tā ua lava. O tau mā vaenga I le whasanga inga a le atunu. A wā ana whaile nā se manue mo le vau na ia il whaailo le na whaafose ia I tātou. O le mafuanga le nā o le ai o se abatau mā vae ma si malanga talo whae. Se umatamuri ai le nā po. Se whai se inati a wā ava o le ipu I le whainga malanga. Ma se mori se abatau mafa. Iuile. Ea le manatu o kerisiano. Le anga e whai tofi umone o e kalesia le au malanga talo whae. Ia o misia. Misia e ui ai na iai malangona na sa lui tawina ai o mātou manatu. Ia o le vi inga o le atua ina ua maua se amanoa. Mai la tau. Ai talo whai. Ai tau au hawa maa o le mativa. Pupu a au tuila e pama. Le au mātu tua foi o. Whai o no mātu wha mau pupuina. I ni vai tau. Ia e mese tamali I mwhalo polu.
o fale tua matausi o le sa'oao ma le malosi fo'i o lo tatou atunuu ua o matou galulu e fa'atasi i lenei taimi se'i fa'alava ai se saumolia ia ma se'i o matou mita ai se fa'amafu o le ala i tou te malaga o mautau ia o se afisia malaga fo'i se'i osa ai outou ipu talofai pau o le foa'i a le atua e lagona e se'igagau le vao fa'aele tai ia ua le'olea afia maua fo'i se lau e pei o le lau o le maota o le tamaita'i i le fa'asalele'aga fale amoa mo outou ia ua leai ua fa'alaulau toa fa'ele'ele o California ona o le mugala sa fa'i lava o le a pae i le lei fanau la tatou potau mavae se'i fa'aila'ila ai loutou soliga'ao ia e fa'afetai le atua i lana foa'i lenā ua fai ma Samoa o se fa'amafu fo'i o le ala o se afisi a malaga upu ai faleata pa'upa'u ia le titi o pagamali ae o'o i le tauaitu ma faleata ma la matou tatalo o se le atoa o se le lava fa'aatoa ma fa'alava i le atua tonu o le a oso pea e fetu ta'i matangi i le lumana'i ia tatou te toe laulua fesilafa'i ai se taeao e faia i le atua ai e manuia tele loutou feagai ai ma paia fo'i o le atunu'u i Aotearoa o outou aiga tagata o lo tatou atunuu o lo'o i lalo o lautou tuita'iga foa'i e le atua o le fa'atupu i le Tofa foa'i e le atua o gagana vao agagana auā lautou pengalauga tulatoa o le faigamalaga i lau Fetalaiga sa le aula e tainane fo'i lau Tofa o lo apu ia a mane le atua le lauga se'i kali ai le fai mea sasalu o le kamakele o ai fo'i le suafa o le ali ia e mese fo'i o le aufai upu o le atunuu i lenā itu o le lalolagi na atunuu faigatā o Aotearoa i le tatou aganuu ma le fa'asamoa ioe salo o le autou feiloa'i fo'i ma le koi'iga fai mea faigakalaga o siaka ia ia manuia lau lua lauga va'aoao ma niuava maua fo'i se Tofa i lo tatou taʻitaʻifono ia le feagai ai ma ia e malulu'ina talofa ioe ia ua outou masani fo'i ma faigamalaga ia e pe o sa matou tala atu lea ioe o misia atu fo'i outou iuina tatou le feiloa'i tele feiloa'i so'o i lautou taimi noutou fa'aopeopea ai lau ele'ele o California ma le ea o lenei atunuu o Amerika ona e peisa tauā mo so matou taimi ma outou ia
Ali tu silo na whaaftai no tō te tala ala whai tutoa. O tō te pamai. Ia tuila e pamo mātou tangata. O le atua lava e na te whaosolo na nā. Manuia I na au whengai ai mo le moringa o le Tofa. Whaaftai a wale atunu. Le leile atua I loto soifua. Awane I la langa ne piau vale au whengai mamalanga. Lo whangia ala o la au tō whewa iai. Ia wane I langa se malama se malafiti. Ia la mole fo ini tangu tungutu o la whengai mau tō wala folau mau tō wala malanga. Ia o tō iai au te roa. Ia sa matu tala lea. Pe wa ai mara seu matamuli ai le langona o no tātou te mitong mawai. Ia ai me se foi se le ato toa sa matu fatali. Ia mo I lava foi ua. Pa elo uluma. Ta matu tua ina aso ia. Wole vanga o esi mora kakua kungu e kau. Whataitai ai Setu e tali malo. Ia ai whaaftai le tua ila na wha. Na maua ai lo tātou fia. I taimi iti na tō mai. E foi sa whatau teia mai a nau tō whai ngā malanga mo I mātou. Ana tās tātou pese. Ia se I mai ai foi mo le mai. Si matwafo. Salalau Ilene vasai tele ia awai mai lato o sainga o ia bani ato manu umele ia awai manu kini lo malo lele ole malo le malo e mama le malo e filemu Atoma America ina e pule ai o malo o Asia I fatasia o mai ilo malo alofa le malo e olai ole malo le malo e mama le malo e filemu ole malo le malo e mamma le malo e filemu o no aferi kama katasafo fape o manu lele ia la toli se mai o Ausitalia mama malo wa fai ato mani usilani au fatasi mai ole malo le malo e mamma le malo e filemu ole malo le malo e mamma le malo e filemu umalava fai pule mamalo ia lato o mai uma e foi a te oi
Ia la tau fai tau langa ma fai au fe au. O le tupu sili le pule whavavau. Ole malo, ole malo. Le malo e mamalu, le malo e filemu. Ole malo, ole malo. Le malo e mamalu, le malo e filemu. Ole malo, ole malo. Le malo e mamalu, le malo e filemu. Ole malo, ole malo. Le malo e mamalu, le malo e filemu. Ono waiwa minute te aine le tulai ono e toi Faatalofa ma Faafeloa e tupa i o le atunu ua mafuta ma whaafonga mai le tauunanga ma le tautua al sifonga o le tae fau Faafeloa e atua e atu umalama fatoa to ai tonu mai e nga te lea ia o le Faatalofa ma le Faafeloa i whaapitoa atu e lau fionga i la lori lau fionga ma le tau ma le toa ma rol soi fua Manuia whaafetetele lava i le amana i o mātou tangata ia e tusai o le whaafonga mai whai ai e leanga lele o le tua i whaivo lau fionga i la lori ia i le nei vai tau o tā tua mō lo tātou maloa lofa te le atu mō lau fionga whaafetai o mai whai lau siufonga le tai whau mawhata mai ia mo le tele whaafetai mō loutou whaamawhana mai moni le lei i o e pēa ona tautala i le temi o mamai e uia ina tau a mō i o e sa mātou taimi mō le au malanga e pupu fo i taimi mātou te whailoa iai ia ona e le mō i mātou sa tau mia la vai lalo so mātou wanganga fia mafuta mai lātou ai se pa i atu le atu nuu ia i lātou se pa i mai fo i lātou le atu nuu le anga o i le malosi o le lango na mawhai ai o na tino mai no tātou wha moi e pe ona ui ai le tātou whainga malo i le ni mai tau ia ai e le se au tūtala e misia fo i simlanga e whapena wingo le soifuanga a ua mawhana se mawhutanga ia e whainga tāo na toi wala ma te tea ia ai o le tuaia na te amaia ana mea lofa ese e whaatoa mali ai langona ma manatu ia ona toi anga ia leo langona ma manatu ia e toi sa ili nisi awana le lei le lumanai e whaawawai pea le sotanga ma male lei mo tātou uso ia o le pe e mata watu e se pese mo le manao ia o anga ia na iu tua whawhine mātutua ia e afo e koma i le musika ia papaloloa whaaftei te lea mo alo whaanga mo i maua ma le sunga le whionga le whaatonu ia e pe o na moli mai ele nei pese ia a le pese foi lale nei e le ngata wa mai la lo whaanga mo i maua ia e matitoa ia ua lo whaatua i foi mo o to umalava o lo tātou mafuta ele nei aso usimana whawha
matangofie le nei pese na awalofa mai ai le tuafina ia paloa faafetaitelea paloa ia alofa tele atu mo ulua ma stoina ia soa a le walua se fulu minute te ainei ni tulai ono folaunga alo tātou tunuu ma New Zealand ma Ausitalia ua asolua i le so asogafua lenei lo matou i tulangi atonu o lo iai foi ni tala matagofie ua talu ana na pisi i le vai aso uma vai atu ia ua pei ua tele a se me ua misi i le matau atu i mea o lo tutupu i lo tātou o tunuu ia ai pe fōringa mai o le o taunuu mai ia le au unanga foi o le siufonga le tai au fau e ala i lona sui whasalalau o lo iai lo tātou tunuu ia se i o tau whaafonga foi Salo o tau ele o misia a teita au kou mai Samoa
ia e pila o le talatu lena e taloana pisi ona o tulaga foʻi o iai ia fuafuaga o le taumafanafana o lenei i tulagi ma lenei atunuu o amerika i le vaitau o le Samoa ia faatasi ai la ma le malanga mai o taʻitaʻi o le tatou aiga faaufai me Samoa ia pe o lo tau le maua i se taimi e maua ai ni tala saʻili ai ni tala mai lo tatou tunuu ia usi mai lana faafoga le tautua lenei o le siufoga le taeaofou e ala mai i le fiaga iā le ilua ame sene tanielu usi mai le faafoga Fatala fatou si fonga o le taeaofou mai a pia ma na atanua i lenei foʻi aso. I leo le faaiʻuga umi o le vaiaso o le asosao tamā o loo faia suʻesuʻega i le faalavalavi i laina tupu faafuaseʻi i le afioʻaga o lalomauga i le asitoʻanaʻi a o lumanaʻi i le asosao tamā na maliu faafuaseʻi ai le tamā e sili a le fasfulu tausaga le matua o faamaumauga a leoleo mo le taimineina ua o tatou fesiligia o le galuega na alu i luga o le mauga sa tuu ai le laau ae taomia ai le tamā ma maliu ai ua taofia ai le falemaliu o le tupua tamasese mea o le imatoʻatua le tamā pe ona faamaonia mai i le fioga o le komasina o le matagaluega o leoleo ma falepuipui i le suga ua paaulogo i tino filipo a o faia i ai suʻesuʻega i le mafuaaga tonu o le maliu ua faitautausaga talu ona galulu e faatasi i le matagaluega o leoleo ma falepuipui ma le toʻamaga mo e puapuagatia i taimi e taunuu ai faaseāāiga maitua ma faaseʻi atu le galuega faaletulafono i leoleo peitaʻi o le vaiaso lenei ua amatai ona aloaʻia teuteuga ma suiga o le lamalia galoaʻia ina ua iai foʻi ni suiga i tulafono e faatino ai tiute ma matafa i oi ae o le galuega lava ia taulepuipuiga ua sili le 10 tausaga o le faapaaga lenei peitaʻi ua o le toe faafouina o le la MOU ua amatali ai nei ina ua mafai ona iloa nisi suigaga i luma i le faalelei atili o le galuega tausaga i loafe ma leono na amata mai ai lenei faapaaga ma leoleo lea ua toe faafou ai nei na saini i le vaiaso talu ai ma toe faamau aloaʻia ai le faafouga o le faapaaga lenei le va o le komasina o le tagaluega o leoleo ma falepuipui ua iai nei le fioga aua paaulogo i tino filipo ma le pule faatonu aoao po le presideni o le toʻamaga mo e puapuagatia le SVSG Samoa Victim Support Group Sili Niulina Jang o le auga o galuega fai faatasi a leoleo ma le toʻamaga ia iai se taunuuga lelei o soifuaga o tagata na afia i soliga atulafono taimina e tusolselau fanau mai le pepe e o atu le 18 tausaga le matua o loo tausia i le loto aituana i mato o le tala faatau o le tupe faasoasoa a le malo lua olua lo olua tolu lea na faatoʻa ave ai e le malo mo le taimi muamua se tupe e tusa ma le 5 selauafe tala i le toʻamaga ave i ai ma le lisi o a latou galuega e faatino mo le faʻititia o sauaga faasaga i tinā matamaitaʻi peitaʻi o le tausiga i taumafa ma manaʻoga o aso uma mo fanau o i le loto aituana i mato o loo maua ane mea alofa tupe mai aisiga tupe a le toʻamaga i fafo atu o Samoa ae maise o le alofa ane mai pisinisi ma kampani i lo tatou tunuu e aofia ai ma faalapopotoga ae o ekalesia o le faamautū ma le faavaina o le MOU po o galuega fai faatasi a le matagaluega o leoleo ma falepuipui ma le toʻamaga mo e puapuagatia o vaega uma lava ia o le taua o faia nei faasaga i sauaga ma soliga atulafono o aafia ai soifua o tamaitaʻi ma fanau e ui ni manaʻoga o iai nei le minista uafu ma malae vaalele le afioga olo a fuafiti vaai ia toe tatala vave le malae vaalele i fagaliʻi mo le faigofie ai o feoaʻiga i le va o tatou tagata i Samoa ma Amerika Samoa peitaʻi na ia taʻua foʻi na ua tatou fesiligia o le taunuuga lava o lenā faamoemoe e sau mai le malo po le kapeneta ae o le tagaʻi foʻi lea i ai o le afioga le minista o le kampani vaalele a Samoa le Samoa Airways le afioga le atunuu Wayne Soʻoialo o le tala ai o le malae vaalele lava le fagaliʻi o le a toe faafoʻi ai Samoa na lua lana sootaga valalata ae talosia le manaʻoga e tatala fagaliʻi ia toe vave ai ona faamaliaina le manaʻoga taufamalaga-aiga i le va o Samoa e lua e aofia ai ma le unaʻi atu o le ʻaufai pisinisi tamasaini ai lava ona lele le Samoa Airways le va o tafuna i fitiuta ma ofu i manua ae na taofia lava talutapu o le koviti iā iulai o lua o lua o tapenaga mo le toe talai o fagaliʻi o saunoa le fioga le minista iā olo a finagalo i ai le kapeneta po o le isi tolu masina o i luma ae o se tala faapitoa mai le ofisa o faalavelave tupu faafuaseʻi
O whautua ina i neilo tātua tunu uile toi te talaina o le ofisa tu tonu o whaalawalawe tupu whaafosei. A o whaaua wainga ruenga mo le mata i tuwina o le maunga mu o wailulu i Amerika Samoa. O wailulu o se maunga mu i lalo le o ngā sami mai le tu i sa sae o le atu Samoa tūlata i Manua. Na whaatino suesu e ngal malo Amerika Samoa ma le ofisa suesu e o ngā sami malvani munimo Amerika le noa. I le lua fe sulfitu. Ma mawai o lo ola pea mai ono yaise avanoa e alia e aise maunga mu. Lo mata i tua le ofisa va ai tau mafui e o lo tupu pea. I le vaenga o le atu Amerika Samoa mai te le lava se sota inga o mafui e o lo otula i mai vai lulu. Fa apea isi maunga mu o lo oilalo o ngā sami o Amerika Samoa. I le aso valu au kusol tau sanga nei lea na tu ina mai ai le official saunga le mu fa aloto i fale Amerika Samoa. Se pepa whamtalanga i whaalau loa i le tala ino le nofuanga au tū whalawala whaafosei i Amerika Samoa ona o le whaatupla ia peo mafui e lulu i li poti e tangata o lo o lala ma nofuai i ofu ma fitiuta i le motua manua. Ai tala mai le aso lulu le aso sifulu au kuso o le whaasultasi mafui e ufa mawina le official va aitau i Samoa e le masani o na tele ni mafui e lulu i lea nofuanga. O le malolosi o nei mafui e le vao le lua te sima le tolu. Anga i le tolu te sima le ono lo lato malolosi il fua mafui. Mai na o le paulea. O le whamtalanga o lo wha mautu i na le teimi nei. E wha popo i li poti o lo li ptia e tangata o Manua. A mata mai le stofia so sutasi o kusol tu sanga nei. Wha taltala no anga ma whiutana inga le ofisa va aitau a Samoa ma Amerika Samoa. Ofisa su e o ngā sami malvani manimo Amerika le noa. Ofisa tu tono le tsunami al Pasifika i Hawaii. Ma le ofisa su e o whanua whanua Amerika. O le nei fuafuanga ina ia fe whaasoa i to mai. Ma whaamtalanga ina ia iloa ma whaamanino a tili le mafuanga. Ma le whaapungai. O le tutupu o nei mafui e ai maise o tāpenanga. Mo se whaalawelawe ono tūla i mai. Ele o manino le taiminei pe ono alia e maise maunga muu po o ni ele solo i lalo le sami. E ono tūla i mai ai ni tsunami pe ta iane. Ua te tala le ofisa o whalawelawe tupu whaafosei le New York i Samoa nei. Ina mai taitu wina le leile tūlanga o lo tūla i mai nei vai luluu. Ma whaamautu tāpenanga mo le tali atu ni whalawelawe ono tūla i mai. E au fiai le alia e mai o se maunga mu, tsunami, whaapea kasa o ona, po le asu e mafua mai maunga mu. Mai o le anganu e whaatasiai mai tū malo uma tāla whea ngai. Mo le whaatinonga o tāpenanga whaapea whaamtalanga i tu ina mai. I le mamalo tātou tunu. Ai o lo whaaua upea ngā ruenga le ofisa wa ai tau e mata i tū matu ina tuai whaamtalanga le tamai. I le ofisa o whalawelawe tupu whaafosei. E whautua ina ai i alo tātou tunu ai maise. I la tau o lala i nofo anga tūla lata i le sami, ina ia nofo māta la i taimi uma, ma whaafso ta i le ofisa tu tonu o le tunu u whaafoia whalawelawe tupu whaafosei i le New York. I le telefoni iwa fitu, po le tolu lua, fitu le maiva, mo nisi whaamatalanga. Le se whangotai au fau mai Samoa mana tamua Manuia tolu mango toil nei fo Afiafi. Tono naua longo maua i lau whaafanga Samoa e tenane fo e woma pa anga pa i o le tunu i lau tofi ta whaafanga. Ia le si ufonga o le fionga ia le lua a me sene Danielu ia a o ia i ona tiu te tautua ina lau tau pa ia la le fonga ina mai o tala o mea o lo tupu i lo tātou tunu. Mea ua mai o na tupu ia o mea sātu ua tutupu. E tēnā ne veo mea o lo ori mai e ao na tutupu mai o le a tutupu fo. O le ua awhatonu nei le tūla e ono i le ni vāenga o le tautua whaawa o si ufonga le tai o fau i lana au unanga masani a wā o e Samoa a o e A Le Fai'oa i tiute ma Fai'oa o le nei aso. E le manatu sa mātou tautua whaamama a venga. Ia, e le ngata o musika mori atu e whaanofongo fia i finangalo. Ia, ia i fo i se ao ngā. Ia, e tūlei ai fi au o le aso. Ia, ai, mole a tata atuna i pese ia a walo tofi ta whaafonga me sam.
Soy solo se falla snapamo. Y le oranga fa Samoa sa Sawa y es falso. Ala y cae o cala o le coca bayo falan en la loca pena la wa men el lo cae o le lo ku ma le ko ya ringa. Ole o mani que hay que la amor pero y le va. No fingo ca se va salo se su poesía y nadie. Ole lo ku ai fai la fala si ko ya ringa le ma. Ya kini fusu o le pengi o le a ole a amasa sa mai ku fa sa mai ku ya. Si eso es su bebé, van a fai, van a yo que le fai, yo si a caleni, pues a me la magia. Samoa, si yo como huele, me fai una fana loina. Ole penginga le ula kifa, ole Samoa e lo kola fau ke le ke ulima, ke ulo faku si oka, kufi nei vale kulima. Chiko ya ina wale ma wafo e pei wa unfia ele ke bo, a me ho ila nga vale, fine mai fasu soso. Enga ole le wang e lava ma oso, mange ke unga ole liso, a ole ai ma kau kala soho, fa si male fanga o sofa, sa mai kua ia. Le sunga ya tuna Fai'oa e pe ona Afiafi tuna nei vaenga o le tautua whaaua o si whanga o le tai o whau le nei aso tolu sun ma 5 minute ona tane o ni tūlai fitu e pe ona le potia mai lo tātou tunu ia o manatua ia le upu foi lea masani ai tātou sa mo moe lava mamanu sau mala ya tia na whana me lawe whafose ia o lo maloma mai le aso sa whamana tuina mō ta mai lo tātou tunu tala whai. E le whaingofia ia tua inga whana me lawe. Mai le iti foi ni tūlanga o ngongo le tino le tangata o le awhia ngai mai tua inga whana me lawe. Ua over ai fo ia uia iai. O le tangata e to iai le la au. Ia e pe ona liputia mai e le whioanga na o lalo maunga o tāpena pena le asau ta mai lo tātou tunu. Ia a wāwhia ina pua ngā ona o le whaafosei o le maliu. Ia i le foi ta mā whāsu tau sanga le matua le na tā ua mai e le whionga ia le lua.
excuse me. Ia, tauia ia e whaamasenga le tua. E le tina pe a whai whai ainga sia fo i tama. E whaamasenga ma whaamawhanawhananga i le ainga. Tina whaafauwau man whanau. Ia ona e le i whaatautoria i senga se le tama. Po a lava ni tūlanga e whaafose ia le o mai o ia puponga. Ia maua pēr lo tele e talingofi ai le matuitui o le oti ma le asia singa le maliu i le nei mai tau e ua la o le ta pena mo le sao tama. Ia tono o le a le whaingofi o na ave se ina maloto whanoanoanga o no ia tūlanga. Ani whaamoemoenga le leisa ai ai ia ua le ato toa ua le tino mai o le tali mai mana onga. Ia ono poponga le maalofia. Ia le ngatai lea, ia o le fioanga atoa. O tau o fo i le fioanga. Ia e pia o le ainga e tasi. Io e bambala lata so tanga. E le ngata o so tino, so toto. Ia e fai me fialo fani le fioanga. Ona e tua auta. Io e o le manaia ia o le spili fo i o le community. Ia whaamaise fo i le tua i le sunga le whaiwhi au, whawhiangainga ma le whaltua. Ona e pi a panu ulo i eise whaalawalawe whapea i tuainga no fuanga whapea. E la ngona uma e tangata le o tia. Tei. Ia, e le ngata i lea ia o le fio anga fo i ma le whaalawalawe o tupu. Ia maua pea le to maalia i le iau tau whinangala tu sai o whaalawalawe pe o nādin mai. A le ua toi lua sifuru ma le lua minu, ia, toi lua sifuru ma le lua minu ten tale o le tūlai fitu, e pe o matawina o le ua mafta mai le tātou maloe pe o na whaalau i lo atu le teimi o mawai, te lenga ia Manufui, Neilsen Petersen, ia le la ua whaafonga mai Samoa, ia o le aliliwa tulo iai, ia la tātou porkalame i le nei Afiafi. Ia e whatalo whātu tau sua foi le whaiwhi au e tēnā foi o lau Fetalaiga Manufui, ma lolo soi fo Manuia, langi mama, ia, whaafitai le tua o maua nei wheloinga, ia, whaafei loa e tua i le nganga whaaloalo si ufongo le tai o fau. Ia, i le nganga whaaloalo i lau sunga Suasua ia whapewhono soatau, ia tu le epa. Ia whaafonga Samoa e ona i tua fia, ataro whatu ma le nganga whaafitai, ia, i ngone e mon tupu whapewhoi, ia inga i tupu ma, i ainga mo la tu tama, ia whapewhoi tama mo la tu ainga. Ma lor soi fo mo ma lange ma Suasua ma tato le tio. Ia, tātou tau whai whaamalola vai peo na wa e saunoa ia vaenga. Ia, o le nganga lava lea, whaafitai fo lea tua o matawina. Ia, o lo mau lunga pea leo ino le masina lo soi fua lau le lei. Alo nga lue, ma lo fo le tau tua i le nā vaenga o le lalolangi o lo e fiam papa au i awano tātou o tunu. Te nane fo e kalesia ma ainga. Ma ola. La se talo le tau ia au tau le nei aso. O le sa o whangarenga nei, o hawheme fo i e whatetari taimi e tātou te whela i aipe o le luan tau mai. Ia e o loo pua o alava ma whabalbal fo i au lunga langi e le o la, ia mona i aso fo i lua pe tolu te nei i a whapena alava. Maruru ai, maruru le le se maruru le anga. Ei, ia, o nei fo tau na i au tau male, nisi o loo whangipafonga mai. Ia, e pea o le mata watu le nai le maruru o tau, i lo tau atunu. Ia, ai o le teimile nei o le vevela o mātou i le tau mawhanwhana i le nei aso ai whaafitai ai le atua o lo i el savili
ia o lo maua isi to mali e tu sai o vevela o matou le ni vai tau Mari era. ia oi o tu langa na o lo iai ia le no foi o Samoa le ni tunu ia tonu e lo toi mau foi ia e o atu tau mafanfana ia autou ia mai ngel ko malulu O faso solo foi uma le barulu, uma foi masina nei ia o masina fo o spring ia o le tonga ba la au ma wa mata fo na fan salo mo foi mato barulu. Ia e fa pena lava ia wa le vai tau fo na e anga i mai e malulu ia i matou ia pe ona e lai Manufui o le pe matou watu o tau nu watu i lo tau atu nu ia le fainga malanga fo ia sai nei ia matou pe ona matou tau ma vai ile aso naf Ia o karo fa wala fainga balanga wa le lava le bo ni baro longa tau nu mai lava ia amaka ia vai ku nei le sa fa tari malanga ia nei o kilani. Ia mafufa fo tau lato ava masta moftanga fo ti malu. Ia o fufuanga na rolo ia masta mi muliane ia faso solo mai lato po kalama ele ese felo inga fo le am salo na le vai ngalava la ia o kenai singa ia activities for nevaias o lato felo ia manisi fo yo ele ele fa pe wa wifi tasi lato no i maftanga ia te lo tau ma was por kalamea ai la to fo hosting ale fainga mala fa wa on pe lava fonga mai ole me tele lava le o fatali ai ole tamo ftanga fo nei fai la stona le corporate dinner le e fai tai le fo nei le Pafu dan Thompson Stadium msalo ina le fata to tele la tunu onisi felo inga lo fai o felo inga mo la to fo yo lo le o tele ni me o fai ya mo to Samoa le si me le fai fu ya mo to Samoa e la titi pena to se la lima futa ngata e pai na ofia ya o ne o tele tunu ya e fai faf ya ape o la fufuanga na te msalo ele le umame o lo fofo inei la to ia ma la to fo i tamfainga mar bayat ia talo ia se fai sau mori mau a Manufui o la se tulanga o iai le flu e pe on ta wa ya auto mat fa mai fo il nei vai ta ia e fenga tan farsa tala wana o telefonu me foi ela na mo fulu na fo su el fulu am pai ta la to ia wa mataria fo le lava e mai foi ia puinga foi mala ta inga ne fai tu fulu ele ngata na ia fai tete o me uma lava e pe lava fo mai e fo la wa vai tu ia a mo wata ngata fulu o le fai tete la ia malo fa stai e moni le lo sa unanga o vai tawan ne o fai tete al tangata ia i tulanga e pe ona o ia el so fu malo loina ia o tu su ia tau ia e fengo fiana la ve pa fa pe fo ia ula vale il tau mo ai mo le nei Afiafi fa fonga anga le tunu o lo o mafuta mai le unanga le si fonga le tai o fo le nei ai ia po le ase mata upo lo ta pena ina fo e lau Tofa tu Fetalanoaga iai ia maranga fa alo ia sai lo mara tu fo ne o we pe o tali a ofsit ia o le sa fata tai la puani ta fo e fina ngalo e ta to pokalam ia na watu le so mona tu la tele e fai foi masui o la to o lo mato fe o ia i mato ngalu e fatasi le ala i tu singa ia mes foi natural tele o la tunu i mea lo tupu le ngata i New Zealand ia fa pe foi sa moa male so tanga tato male mo pati foi pe on tato langlangoina pe la vale mai ta watu foi nei ile si lua vai aso pe tolu pe a o mta pulava le ia mo tal no so foi ai ai pe o mta pulava na le lo la walunga ile foi nei il mai ta ola tunu o le mta pulea il pasi ile foi nei il swingo tu la fondo foi nei ole o fanua ma swafa le lo la be lo afu nei lenda tu foi susi ai ga ente nei pe se i poringa mai o le walunga lava na le lo mai ta wat
le ngata fona I o le sivanga le vai mau tu ai o le ase fina ngalo le malo fo le suia ingo pe suil tatu wa le malo pe tu mau pe ia le fo tatia ia fina ngalo le tunu o mata le fo le tafia lava faringa o fina ngalo la tu ai saulava o kapeneta lava mal fainga malo ia le fai unga na me uma lava ai le tafia ele manatu lau tele male ma fina ngalo falia le tunu wa sala mai tawina wa over tolu afe ia fina ngalo falia le fo tau ia to fo mo la tu lava tatonunga I se tasi wa taun su ia ia pese ila tau pulo wa lunga na o leo lo anga I te tato wa tunu o le swinga fo o le o tula fondo ia o lo fata o tune le tato lo ia siri wa fata no so fo ia o stasi o tula fondo le fo ina tua le fina wina I tau sanga lua tolpe fa ele e fune le SSIG ai le tu mo fenga malo ia pese ila o le tali o nafesili ia se tali le malo se tali le malo I susuenga ma suinga fo lo tampari tato lo ia siri e fa yesu inga ia fo I tau ai o se mea fina ngalo ia I lau fa fonga wa sila fia lau sung ia ta nga ia malo faftai ia matango fia fo ia nai issues ia pe ona fa manatu mai e lau Fetalaiga Manufui o le sila vaanga le pe fia tuli loyal tulanga le se mai so fin ngalo ono le umata watu wa umole term ole ole malo e pe se I ole wa polinga mai wa tu wa lo ia iai le tofi fo I leo le faa o le university o le Pacifica o le aso fin ngalo le tulanga le sa te tau le tulanga pe sa tawana sei maua sei unga al kabineta po ai o le asui I le nofo inga le la ia nei I le tofi o le ao le malo. wa more fa fonga fo la tunu ma se tato vai mau tulanga le o se mele le tele a fai wa esi fina ngalo foi ma se sila ma mau o le malo o la sui le o le malo o transition le tang fai ina ia mafai ona maua ele ao le malo lo ia nei se si ma malu e mafai na se atu iai e au noa mani mea fo len tupu sto ingo tupua na le na fa malo lo lava le ai ma se mea ai ia tau la ia a fai o se tulanga le o se sila mau el malo ma o se vaenga fo ia o fai no mai ai o taun sui o no leo wa vele si tofinga mamalu fo ina ia tu mo pelo na mamalu pa te wa o ese sui Malo faftai ole faa enga na ole tofi I le ao ole malo le ia nei le fionga le tama ainga ia tu mo le li fanu o se fi linga mai le tamaita I pale mia pe ese se si le ele ai wa fo tofinga fa regional ya ba so se sila ma fa na ya ele fa la tu ele recommendation la to e tau lava na ese recommendation o mea la na ele fa pe la fo si le malo se tofinga o se fautuanga e pa na mana ia tonu la o tulanga na lo te vaya ia I lo vaya tu ia o le aso fin ngalo I wa te foi no ya Samoa le tofinga le wa pe fa solo e fa solo o le la wo ya Samoa le tofinga le e tawana ise le o malo le la o tauto mai nei o faa I le ao le malo o umaro na te ia ma tu foi o le mingska wa o ga sa fa e tof ia mo I lava o tofinga fa regional alanga o le mingska malo le fa ia tatu walu ia fa pena se ia sau se taimi sau se taimi manino lele o tulanga ia ai sa o se ta o mana tu vai mamau ia ai ile lope se pesa se ia on paula ai o se vai nga
o se vainga mate le leina il vainga taimi nei. Malo whaftai. Ole e tau a watu se fesili. E tu sai o le wham sinonga foi lea o le tangi whataua tula epa ma nela i le pule a ngā i le whonga Fetalaiga o no tūlanga foi o la ua sila fia e a le tūla whono. Ia i le tūlanga leu wha malolo ai. Se a mai e sau sila mau i e tūlanga. O le asau tala i le neiteni. Ole me mo fone ele au se lo ia. Ai tau te vai farma fau ia. O tula fono foi ia. E fau lungo common sense. Ele tula fono foi na pe ia matari fo tula fono malava e paste lungo o fone o tula fono se fulo tu spaia. Sabe foi lo commercial law station vai time. E no mo foi na mea ngai mea ne o lo ia ma tula fono fa pene. So se tula fono lava o malo fa chemicals. E te tau lava ona so eso ta inga tula fono se fulo tu spaia. Ia atatu o bailo la e tula fono na se fu. Ia on bailo on failo le on fa ngale. Le common sense tangata lava i. I laula va il vaingale. Sale tawana o famsino. Ia nau mai tau tu nei ia tau manga famsino ngale faine. Ia o tele va balo pe fa pe o te fa to os famsi. A te fa ingale anga tu le pa ma bolimo. Malo whaftai. Ole e oso i tonu ilso se e te loia. E moni la fo e lo tato ni loia. E pe ona e Fetalai. Ia, ai pe o le tatou vai whare mawhawhau atu tua. O lea se langona po se whautautanga fo i lau Tofa Manufui. I le oso ai le, wa oso ai le, so se e te loia i le keisle. O se mele lei tele. Ia te lava ia matori e foi li va pena oso le asosi fa pe e au se tu o la to lava mta fa ye o le tu lo ngaton. Ai petai o le fina o le loia ale al foni ala asosi o le se te loia. Lan fina sa lava ia. Ia ai fo linga ba o fina. E pe wo male ma fa sino. Ele fa pela na fa penale le fina. Ona fa pe al fam sino. Alanga olai o sa ala to linga tau sa va dia. Ono lo winga la. O se va nga fo ni fam sino e fa mau tu wai. Ia se fa unga fam sino o tatu tali. Malo, whaftai. Ole e whea ngai fam sino ma le ilo ina o le tangi. A ole ua sila fia umai le atunu. Le unga o le contempt of parliament. Ile to lua lava lea. Se mai so fina ngalo, a wha pēne ila e saule unga le wham sinonga e whaia ina leanga e peo na e sa unua i le teme o mawai. Wha mata e leo le unga leo la ua e ne pai ai. Wa ko isi mai tu mai. E den fain tato o me arvanga mo mo lava. Ia mo tino e malo ia le. E malo le. E fa mo tu o fa unga fam sinonga to fo in ta o pu o le parlemeni. Ia peo ina le ia o tua. Ia o te longone e vai ngana. Ia te musu i te fa ai tato vai fa ma fo. Awa e lema fai. Ona tu au no ina ia nei tu malo e au no mo so lato sui mo le si fata usanga le to Moi. E moi le. Ele fai tu fa pena. Ia. E tau to e foi caro. Ia, por esse meu tar sanga tu malo e. Wa o mene ta wan tu mar si tu malo wo te mi ta wan sui ni la to sui ia ele fai au se to o to pa ho imba. O fina ngalo tu malo. A o levan tau tu malo sui la to sui nei. Fai la ele sui. Ia tau la on sui la se ile tu la fono la le to foi tu fai la to pilot. Ia on malo ia rola. Malo fa fa. Stana dai tu la manele ia tato ta koi mua inde e mautinoa. E mautu le fone il fai ungal palmene na fai ai. E mele no ene famsino.
Awa umono ulo. A tato vai atu nei mea lea whape ise taimi. Ona matua ma mao la mo taimi le te tato pa tato fuafua. I saunoanga ma tuleinga ye whai nei pēa tula epa ma limon. E fua ele umi lea. O lono winga e matua ma mao la. Ai leo sauni e foi la ua whatu es. Ia, o tūlanga sili nao na o na unga i le vai atu iai wha mawhawhau. Leanga e fōringa mai o o whatu ala pēa i o la whinangalo. Ia, ma te e tu sai o le vaenga lea. Ia, o le manta watu mo tu sia mai le leina fo i ma tātou malo le ne Afiafi. Ia, o le ua. Ia, o langona mai ia lo leo Ia, leo mawatu tu foi. Paftai. O le ase matau ia lautou atunu. A foi na fina ngalo whaalia lau te lenga o le whinga malo New Zealand. Ina o toi tali watu le ase singa foi ma le tali whaaloalo lau tō pāle mia e tusai o le wala au mai o le Samoa. Ia inu fina ngalo langa langa te ea anisi foi o pāti o le tō atunu o le whinga malanga lea mani mata o kusa o la tō Faatalanoaga. Na tamai tele le palmia ya Chisinda. Wa le ngaru ma ave mulava tai oisi whainga malo i tuangai ma le twain. I oi la sa to whaina tala la na oma. Na e moi lava nei manatu laiti fo i le public mo le lautele. Ai le tele la na lesa le tele por kiki a Chisinda. Ngaru ma ave lava vaenga la Io foi ma foi la. Io foi ma file mu ma le ai se pisa. O pe fo mai o me umana faina taria taria fainga wo Samoa Manusila ia taria le nganga na laina malanga to foi mai ia ele o se fa fitau di Manusila na me to foi mai fainga malanga malo faftai mo te foi ma to ia wo le langa sis ia pe fo le o se fainga wo mo tua mausalima mautu ia fi fo le papari la to ia ma minstale al malo no talia ngo fie e whainga maro Nusila i an malanga le nā. O se manatu Manufui wa pei fōringa mai o le maua atu o lo i nisi o tamali o le tātou tunu o lo o taunga lulue ma nisi fo o whainga patia al whainga malo New Zealand. Si toi taula langa mai tūlanga fo le sitseni le na whapana i noa i le taimi o ai fo il pare mia na sa i le taimi. Whamata te langolango i le tūlanga. O te le langolango ina i se le tūla le a fo nei ele malos. Mese o lai langa pati ele se pati malos. Ana pape o lai langa le national. Ia o te loa malos. Ia langa fo i langa le tūla fono fo nei e wha ofi e sui fai pule. Ia te au la ia. O le mele leila vai tauna langa e se pati o na ilo langonga a Samoa atua. O se pati fo nei langa me tau visa. Ina ia mai mo le lua vai aso. Ia mese lava ia visa fo nei o tangata nei mai maliu. O mai e vai ala to matua. Ia o mai mea tatau. Ia o tele lola wa mena ia e tau anti tul pati la to ia wa ni tu atu foi se si vai nga fa pena ia ai abuse foi e la to foi ne mai fi o su e wole fanto yo so ele se me fa ngo fie la o te langona ai se pati langa sem ta puna pe e fa ngo fie ona lango ina tato Samoa o te langa foi le manatu se manatu le tele ai elo por nga foi ne le malos ia malo faftai o la se matau ia o tou wa loa na afion papa au New Zealand i le tūlanga foi leo tātou tangata e
e la lo por kalame o ngā luenga whawaitemi. O iai se tūlanga e ono waai e whaanmaro whaulumana e ono motusia ai lea au nanga ono ni tūlanga e alia i mai a mio au tātou tangata. O a mio a tangata o le on ta whaioina al malo ma tātou lava ia. Al po kalama la tau ia e whanau al po kalama i taimi uma lava. O te vaia ia le, o te whangaruanga nei o kilani o e vaia le au whangaruanga wha vai taimi nei o kilani. O le si vaenga na o te whangaruanga wha pātai mai. Ia. Mai, o tsau tonu tau sanga taluai. O kas whale tonu. O le mea leo o loa ma le lua tau sanga le no ngalue. Mo le ini poka, o le ini whawhitau ni nei nusila. Pei fōringa mai, o le lava o i la tau e ngāru lue whai ma so o tanga o le mālo, ma company, ma le au whangaruenga. Pei se i ele o lava vaenga na, pēr fuafu le mea leo o loa. Awa e whaatoru vai aso no o aloe asi au whangaruenga. Mo o aloe o te lata ia ina ia o loa mea lai mana o ai. Ma mea lai fie talanoa ai le whantalanoa. Ma le saotanga leo lātou, ma le mālo, ma le company. Ia, mai lātou nei o loo a fia i nei mea umalafa. I laula vai. Ele ai ma se mea tā fia ele mai o a whapea ele mwhai sa monsa palai le tātou numela lea. Whaingo fia anti tiro nusila isi vai ngor Pasifika e mai nume. O lau vai. O le whawhitau ni le tupune. Ia pe lera tau polokiki ai anisi in tau pule. Mantua le vaenga nei o ngarunga whawaitai. Ele ai ma se mea whapolokiki e tau nwhai ai. Ona o social developments nei o economic developments nei a malo. E benefiti ai le malo nusila. E benefiti ai malo Samoa. E benefiti ai a inga. E benefiti ai i tu malo. So se mea lava e tau benefiti umatangata nei e tau ona iaise ai o nei mea, ona o fo le fama. Ma tau lia foi o ngaruenga ne. Ona fua le apu pe fua le mori pulan me fua. E le whata tali se maea ia mea lai tuku mai aturu una melo tangata. E te tau ona i tangata e tau ia o matua whatoanga. Ma le taimi e tau ana tau. E le mana o mia lan mele o whiinau ma misa mai o. A leo mana o mia le whai whatoanga le tauina o le o whatoanga. Ma ave mene wa mene o mea pala. Ale vaven fai sufuanga i pala. No winga la mai mawa toa lava tau ti ngā fai whatoanga tau sanga atoa. E to ai ma whaale lei whatoanga. Ai umae, o lai fai mi sanga atunu i mene tupu mai ma pisa i mea ma mea. Am ta upuna e tau ona lava ele ngate, wa ele whapele traininga. Ai umunga train, ngā taimo umunga train nai. Ona lei lola ele pe fone wa. O taitasi tau sanga pe taitasi lona masinga. Taitasi tonu masina masiasi mai vai training e. Ia wa leva na ngalo tanga te whangaruenga na onga maname au. Ole fone olo waro te asiasi taitoru aso vai aso. O se mele lei lava e loe tanga te whangaruenga. O lei tangata lei popole ma ke atu ia lato. O lei tangata e mwhai ona tu iei o lato maftianga. Tu iei ni atu ngalunga. Ia maave e ni mea o loo mafati ai. Wa istangat, o isi tamaiti. E wharonga kua ele o lele tongi ma ngā komumu ala ia lea. Ia komumu ala ia lea ma Tele atu alfa fita out. Ai hapeta te ratu e whape mai. Ia, se o lote tongi lea whale to. Ia, no saulu e menta apuna whawhaiso ta ingam kampani, whamatala mai te apula leo tup. Ia, a leila, ina whawela o whawela ina on the 4 whawhita out ina. Ai o tua folele se uma lua tau sanga fata alanga se fale tonu ia. Malo, whaftai. Ia la tātou se ia i tātou tunu. O le aso si la fia, o whea o whai ia, mta upu fwele sa fina wina le se sai tui taimi o mambai. O le ase tūlanga o toi ta auto mai il te mini. A mise le vaenga leo le LTC3. TRA. Ia, e mantua foi, ia na foi si da fia foi to Tele, masala to foi na mai tawina le Fofogaina foi o le SSIT, o mta upu lua lava le anei whala putonga.
o sui o whainga malo. Ia mar sui o whainga tula fono le ati a rei le sa whai le lua ke marbar. Pau lava na mena leina na whaine na tūle le whala putonga le sa o iei foi. Ia manisi fo tātou lo iei ma le sungwha tule e pau au sa te te nei nusila. O lea la ua sau le fast. Ua mwhai le fast o na whatau nuu se vaenga wa lewa o na iei wha moe le SSIG. O le sui o le malo. Rono wingala. Wa le to pole ia tātou nei a masa o la tō le SSIG. Wa iei umara le fast. Wa alu umara o le wha malo le fast. Rono wingala ua le se pole le SSIG le wha moe lea. Le wha moe lono lua. O le sui o le o tulafono le whanua whalenga nu. Lewa leva o na whina wina le SSIG. O le tulafono la na o le tau te talia foila e wa Petersen na vaenga o le olo talia nei le. Foi nei le fono le alparimene le lo so nei. Suinga la ia na whaia ele tapipia i teimi muni ia la o ese tau sanga ni tene. O tulafono la na o nisi vaenga na tulafono. E afia i ma tulafono le lalo le RTRA. Ia, olo o tari pēla wa afa pē e Manuia ia ni suinga foi o lo anga i ele lo ia sili ma pasi el whainga malo ni se tulafono sui ei vaenga. Ia ona pēla ia lea wa te atu lisi afa le polenga le SSIG. Ia ai tari pēa. Pē ave ese atua. Pē whain suinga tatau. Ia ona ila ia lea afa pēla amsalo le SSIG. Ia si tatu e vai fo le SSIG po la pē alanga mani nam tau. Wa ele whaiano ngalo e tau le whanel saunanga fo i le sunga ia lauri fo i aili sau lauri le fast. Sa mata noa i manukau i mtau pula leo le whanel o la TRA. Ia a whamelan saunanga, Manufui. Pau lava le mea mwhai e ona e se maro si anga o se tau whinanga. O le e se sui tusa petro tasi se tau sui. E sao mo whainga paruta mo i tono le parmeni. Le mwhaina ngalo e tau nata. Ia o leala, o tō tele, o le tasi au tele. O le tasi au tele sui. O no winga la, e tau la ona i eise mtau fo e whapea e a tonu e whamunia ina lea whamu e moe. Ia e, o lo pisi le fast. Ele se vaenga na whamu moe le fast. Nei taimi ono tele, ele ngata o meo lo tupu nei ma le tau tau whainga o tātou whainga malo, fontanga, malanga me whapena. Ia masalo ai o tau sanga fofu tātou tiro nam tau. O le pije e whoringa mai sa alua e sel whatino ina e Samoa o le SSIG. Le pe on mafuan tu lai mai ale o lantou le stala lantou vaenga whai. E sa atono silfia foi lau Fetalaiga Manufui ia le ingoa sa whaingo i nai. E pe whoringa mai ele sao mai sa latu sui tonu o whainga palota le na umane. Ioe, mantua foi i taimi foi intasi e mātou o le whamoe moe lava ina io inu uma lava e whai ia mea foi e sa whai te le sa tāmi le foi fast la kou ia whai i stumalo uma lava. Ai pese i o le taupu nai whanau mai mea na fua mai le VEU o le a foi le SSIG. Ia tau la ia. Na i taimi ni FSSA ia Samoa ma le SSIG tua. Ia o tele anu na vaenga e le taua. Ai na paule mea taua ia tau. E uina mato SS. Ai li FSSA ai li sini wha moe lea. O le sui o le malo. Ma le vesel tu la fono lea o le RTRA 2008. E li FSSA ina na wha moe. Satu mau pea. Mai o stasio mea na ilma natu foi nei ina ia na o tarsanga ia inu foi nei ina ia faise party ina ia faina faisu inga nei. Na lai o na ngai le society Samoa first e fai Samoa first. Ela la o no tano mal to ai vaengale. Langa na o war su Samoa first fa fo mo Samoa sa o ia. Tofa no ia la va o Samoa fai o su Samoa first. Ia no sa fole malango lango tua foi ma fai nai fusoninga fo I fontanga me whapena. Ai te ua tarsanga mai fo lai mana o mia ni banners mani me whapena. Ino al fo lai ia lea fai. Ia, whai mo lava nei mea I lano wha malu fo nei o mātou o sui o le.
o lo ye se mato fa mo nga sui malo mo le masuli tu la folo ai e tau atu lo mena ia fe va ilole ia fone le Samoa first yo na la no lo ia mo pe ala wo vai le fina wo vai le melen tam fa le Samoa first ai pela o se faola le e to so ta inga matou ma le fone ma fianga fo ia vui ia le na mafua fo ona na mato pilo mato fa pe ia a tonu la e malo sia tu la le mele mo le swing o le fainga malo ia le fola na mato fai me fa ta se foi la mato ngalo fa ta si ma le fone ma le SNTP so ia vui ma ia fa pe fo le fo ia balasi ma la to se o lava ina eso tanga le ma le fast ia e umiala wala na sa mai ai pe na taunu mo lon fast ia va velon pa po mu ma fe emo wil ai pe se afi fole le na mata na kuku ma mai ma tau faola ia nga pai mai fast po le kumu le Moi le ia o le pisa ia le vi u ale SST na vai tau I ele ia wa inalo salasi fa mata wa o lai te ia tu le epa malana tu vai ngai le ni ele foi o ele ia salasi o ele sai le westek le wai I ia fa ta sei la ma vai nga foi sa fe pisa ina le na vai tau o le tele ele ia wa o te tu wai ma fa manatu sai na wa o fa kau sai ia ma se fa man no le vai nga ele le o ko wa ko la ka Samoa e pi ma ko ma ko ia o wala ngal ko inga foi ne tam fai e fa mautulo no ne foi fina mai foi nei I me sa fina o tole se sai chi pe wa be le langa ele se sai chi ma me foi nei wa no foi ma faina me umala ina ia tali mai ele fina o tole se sai chi ia atonu foi ia malo si anga foi ia sa faina me ai pese o le nga o le SSIT o le langa fa tu manatu o lo fai mai ma fai ai lo fai ngamalo o era ngona mai au Manufui hello ia o lo Tofa le tonu mai le leina tatou malo ia le ua mata watu to ia talofa Manufui o le manatu na o na me uma lava na fai uma to ino no le wo te va betu la to le SSIT ia pe wa tali mai to inga baenga na pe na sa no ia ai o te lo e anga tele men fa pisa to le SSIT ia wai la to lo fai atu to no fai ngamalo ia mare lu mona ifo ia la maru sianga e nei la wo le son maru sianga le wo el fai ngamalo fo ia e pe no fai e ma o la va iPhone le to fa ta sanga ye to ai o se vai ngai le uma le foto mai ta o tua me nei fai le fast lo ia fa mo le fast ia le fo no fa no auto sa no foi la uli wa ni fo no le to fa ngai nen malo mai fo no ne to fa fo inu wanga na ni vai nga lai wo fa nga ta wel malo ia on fa nga la ia wa te lo ia tele ia fa ngol malo ele ni me a nga fa ia masalo fa no ia I mur fa no ono wa fe lima se lau ia pena ole eli a to se tol se lau o se funio e ka fa nga malo au lai ta ti ana fa no ia o tanto ave nis fa no ia fa pena fo I bailele mo nisio tu o isio o nu o lo e fa no fa pena ele in malo fa ia
Ia tau whaanga tau ma, to whawhoi whanua inui. Manuia. O anisi tapenanga o e Fofogaina Manufui e te whautuaina ia sui la ia o peini whaipule. O le e elo finangalo e ono pipi mai lautou matanga luenga por whalapitonga. Ia mo le tau ave pe o le maule sa mo ele. O le ase... Ia mantua foi o le elo termine o lo malo lo le saiti. Ma o wi o le fast a kola. Ono le o te ilo langona foi nei o le tau ave le fast ia le mea sa tangsa ele se saiti. Ele o to lua ni va o tau ben tau pule. O le lava mai tau lava maltutoa ia ngai o inga le fast. O lo le lei lava mea uma. Ma tatu la lo fa malu na termine. Ele tau tatu fa se le SSIG mo le fast. Langa o le SSIG. Voi lalo mo le fast. Ma o supporters ma lo si foi na le fast. Ele fa tatu fa pe o le SSIG le fast le ai watas. Wow no fa na mai tonu o ne mea I lalo le SSIG. Al termine. Talun tu lai mai mo le loa fe lo se fo. O fa sa to aro tu mo e tau yo vai. Ba ne fa fonga mai la tu. Malo, faftai. Io, o lo tau ave le fast le sa vali na fone na tu di loa le SSIG, ma o te lo to pole me fai le SSIG. Langa leo fai le fast. Ma o leo anga il fast. Malo, faftai. Se a mai so finangalo. Se vaenga foi o lo e tapena. Wa o nawa yo lau fanua ia whainga malanga te fono foi o le fast. La se vaenga o lo e tapena e te whawheiloa ia e le te fono. Ia maave foi e so fautua. O termine e lo anga foi nei I nei me umala mai tau foi le pisi e tato ia nai minsta foi ma sui minsta ia mas foi lato fo lo foi nei fa on mo tua pisi lavo lato ma o te langona foi le o se termine I mon fautuanga o le termine o felo inga ma lulu lima ma felo I fia ia I lava termine fa no ele li foi nei e musui el fautuanga ia ona fai lo fautuanga ele o tapunia lava va le wa malato le foi nei nisi o minsta ma mai lato fenga malu e la mau te tari sua lava mo te die ia a ton foi pe a fai tu lai pa I nai me fa por kiki ai tau e mana mia lato le foi le file mu mana mia lato se malo longa mana mia lato ia se foi ne se to a mali ma file mu mai me tele ne lo Afiafi Manuia ia tau la e lo se termina in fautuanga o le termine felo inga mfususinga ma te die ma felo mai le iso mana tu e in me fa pena fai a ini stanga te fai tali e lato a moa e le o termine o te fautua ai ma le o termine molini o fautua le lava tala le fai to e fai in so tai malato I se awala le lei ma se awala file mu ia ma se awala foi e o fino fie se tala ia wa le anga yo nei me o fato tala I na le u am ru me lu ai lo atuai le o saule ia le o saule no tol bele fai atwa ai te lo ni lava le fautuanga fai at ia lai e mo tua to a mo sila mo tala no mai yo tem tonu lana Mane whaftai le whautautanga. Moni le I lau saunuanga ma le whautautanga fo il nei temi. Ia, o leua mapu mai whita o ngā luenga wha por kiki. Ia e ta ua lalo whinangaro na. Ia, toto e am whaisina I pukofe ma ia I. Ai whaftai mo whinangaro e peon whalia. Mo lau sunga o le tai o le fast supporter group I le nā I tu o le lalulangi. Le pe mātau atu. E pe o lewa tau toa maali e lunga. Ai pe mafua ona vevesi o lalo I lau supporters. O le ase se fautuanga I supporters fo I lau tu o le fast
e nai tu o le lalolangi o lo tau Afiafi. O tātou lava e toa file moela tunu. Mai i lau mai taua o le group leo o te vaia. O nei tui te ao fasu lima afe tangata. O te maua i a whaamamonga al Facebook. E le lava se post e le o le lusu afe tangata e vai ai. Ia aere tau di aere. Maua lunga tele ia le la tō lo vai. Ai le komen. Ia e maua e au le whane le summary mai le Facebook. Te ita ne vaia. I le tō tele o i la tō ne whai tau ai. Ai, misalo pena le afe mo tupu la tō le komeni ma i lo atu. Ai, e over le lusu afe tangata o lo vai e msi sira iai. O ina la le sa waise manatu fo lele ia te au. E tau ona tusi wha leini manatu fo ne ina ia te inga ifina ngalo o le tunu. I se awala ele lei, ma se awala e mfainso soani ele fast. Ia, ana whapea ele fone ele pisa o mai I se tātou to ina fo ia tuila e pai I ngā ngā sa. Ia tonu wabe an file mu. Ia langa e tawan tātou matauria fo. O leo te vai atu. O lo tamwhai atu le e pa tūturi wa anga le ele malama. Ele whai tau tele ma le malama tele se mea. O la tō fula nā o leo lo bebesi ele tau. Ai, o le ngalo ngā tātou. O le tusi ma wha malama. Ina ia tau iei se mea mwhai ei ona sida fia la tau nei le mea mo ile nolo tupu. Mai o tō te la tangata fo malama. O tele o lo le le fone le mea lei ona tuaina malama nisi no te vai ato lo tu mau pea tinga ona whawarmalea vane fon whafonga le tunu nisi o fina ngalo o lo wharia. Ia matu fon mene por kiki ari Suafuaina. E ele mau fone por kiki po se lato moto fone le sane ele tau fatu SSS. Ele tau fona at meeting SSS. Ia on mea nalo te vate atu lepa. Ai, whatever on tauna fua tu le pa lunga malalo. E se mea paralangi, e se mea Samoa. Ia, le foi la ua mai il whapsinonga, il whautuanga whatu ese. Ia, o te le loe le tai whatu ese tu le palanga o le mau whaporkiki ngā. Awa te whatu ese, awa foi te atitinga se mea usise. Lea lava te watu le wholo iku le. Ana tu la lona matu whaporkiki ngā, ai manatu whamatai. Ma manatu o ios tangata matua. Ia o le vanfile mula tunu. Mani Tele. O le tūlanga e peona e momoli mai au wa ele o misi ai ala usapora swai a tātou I tātou Faatalanoaga ne ma le tāwhelo inga Manufui. Ai pe o tūlanga na ia e moni ai foi mali ai lo fonga. Ana ua file mul kamalo. Ia tonu Kako file muba. ia tonu. O me whanono ai ia o nei o tūlanga whapena wa e pe wa vea lama mausita ia le mau whaporkiki. Ia o lai sa whai mal tuspa ia. O lai sa Nā tonu lava. Ele ise si eita ia tulepa. Eita ia nā mio. Taputua ia me poile le ora eita tangata. Eita ia mio ma winga. Ia wa o tangata fo te mafuta tele ia. Ai time foi boleva ia o te mafuta tele foi stoina. Whanua whanua maka apolo ma skoina. Ia, e kauia. O tangata tau sa fia foi ese mamau awinga kule epa foi ne le sisiratu lunga TV mo me. Mo na winga mon. E whainga tā foi winga leto ina o tangata tau sua mo tangata tau sa fia foi. Ai e sau no lunga TV. Te o ta ita fua. Ona o winga pe e tara foi lele ele fia le li I tātou wanga sala ele foi whatea la ngā lofa ia tātou. Ia e whapena foi la ele te ale lofa ia tulepa. Ia tate ino ia tala mana ami. Mioi. Se upu whai ngofia foi ne mo la whafonga. Ia tātou liu foi la. Ma whai le fesili. O whea le sa waile a miolea.
ia wa na tato itala ila mio momne ole ea o pe o skula va pena o se ata vole fa tino mai ia le soifu o le tangata Ia wa si ke fo ona mio me a oina a o le a lava mio na soifu mai mo o lo wa mio sa ona malo ora se la mai fesi mai o mutu le pene ora sa to fa fonga tu te la sa mo il tu langa vola wai le li fa sa la fo di Australia malo na fa mesinonga ya tumal ia fe lo ana I fa fa mo tisi nei no silo te masani ai mai o lo la tu lava ile mea ia te fa fe lo mai sa I fo mo liu tal wai fa fe lo mai o le fa fa ia o le foi la o wa fo la ngalenga sa o I te tule le west ia e te fo fe lo mo le fa fa e pe fo ringo mai wa fa mo tisi wo tal noia ele ai lo mo se lo so to manatu ile le fia ya mai fa ele se lango le kale sia ya mai fe ona vo le se lango ala fa nga le tu ye fa fuana me o ina no sa mo mo dat ye talo fa ya mai fe awa o le si vanga foi ele to su eni mo ni mau ele to su eni mo ni mau al foi ni al malo e to mo mau ye ya na me na fa me to nu la le ai fa per fa sino ga foi le li pa o da so mun bus ele ni se mo mau to mo mau ya wa mi on fa a fa no fa sinonga ele ni mon ma o e an mon ma e to tau tala mai lava o ia men fa o e foi ole sui ole tala le lei lava foi lo wa o ina ile il finangalo le tua ma o nga Yesu Keriso o la so ma tau ile excuse le fa nga so el toina o le tau fai atu al vesili ia ai pe a mai ai le tiu malu ia le suafa le tua e mori mawina ia ana ngai o inga fo lo fai se mai so finangalo fa tala nga pawa lo kari fi de mun nga me o ai sa kangi ngong fa nga so fo le di ia e matua hoina ia me no fa sa ile tu sa tani o ngi yo ia nga fa sa la ma ai na tu a fo ye le sa tonga e ale fa me na o ia ia o a fo fa nga ngo so fo le di ia mo tau dia fo I time fo ia a fai va venga fo ia fo ia ra so Yesu ia ala ko fo mo fai fa me fa ba ka fo ia fa ia ngi fa malo ia nga fa nga ia ai wa ko koron me fa ka lai ku I so Yesu fa la el venga ko ki fo ia nga ru ia ele fa ka wo me pa ia ri malo ai wa la fa ka lai ku mo la wai ku mo la sa ka ava ko lo le fese me u fa nga so fo le ri ia o na wingala e un kako fa longo aku o loka ia e fa ka ulai ku o la se fa ia o la ko fa longo ko mo ke fo fa ku le Facebook foi au so mai langa live sa fai ia pe la wa ka la sa ungi e aru ka ngambala ia pe fo ri ko nga la nga la ba wanga fa ma se le so fo le ri ia o me fa pengi se e mana ka la ki fa nga singa so fo le ri mo fa nga la me ka o fa nga me fo le fa nga alo ia la nga la mangingwa o ke ka fo so fo le ma o ke ulangia le ri ia mo so se si la la lo me se ai fa nga so fo le ri e la ia ia nga ka ke mangiki o ka king malova ftai ona o le taimi Manufui ia e lo fa foi o le nai mata watu o lo e tono lo sa pe folinga pe to e manava ia ai e pe o le fatu a to mo le o se tatu filo inga o vai se unga foi to sanga le te ai ono lo pisi la foi ma foi ona le telling tatu te mi fa ftai o le wa te mo tatu filo inga ia ai masalo le
mai lau fo le tua ia se lau e toi so le ia le tatou ula lea ia matu ia le nei avanoa mai sau noanga ia mo nisi vaenga e te manatu e tauna longo puiali i le tatou tunu ia ona tatou tau mawai ai lea na pa wale me foi nei wangalo i tau taimi tata no taimi tea o sa o petolu lava ni po o wanga i foi nei manatu finangalo faali mo le ao le malo no lo ai ele ato se lima se fulu se lau lima se fulu tangata o lo ese o lato finangalo mai atu pua ai mana se lau lima se fulu e tulu ai fia me tu tolu la auli tu fa ia vale to moli tu lima ia ma ia papali i pali titi vale to ai ele ato se lua pe tolu nisiolo i atu mo li fan ai le ma me pela i lo langona foi nei ato no wa be lava ia le foi ia finangalo faalia e ta mai ai o finangalo foi na le tunu ai tato tata pe ai tau e tau no watu vaenga na langa o Tele foi lo vai vaenga ia fai la to survey alanga o lo famtaranga le fai o famtaranga wo actually count ia le survey le fai tu ele atos se la mos fu tu fatas mo fieme la uli mali to moli a pali ititi tu mo rifano mo ma me ele atos se limos fu se la mos fu tangata e era tu fingalo vaenga ia ai o to Tele ole fone to tia to lua fe e lato o tu pua lava lato fingalo ia atonu o se atana e tau te vai mau ye fingalo lava ia le tunu male wala to me lato fingalo fata tia mai ai pe ano fai o tatou tanoanga so nei Afiafi male tatou litio o manatu fala o Tele ia fai tatou masui o lato foi nei e mate i mea lo vai atu mea lo tupu mai e ese mai ala to e a onga tu la fondo ia mai la to lo tono o kapineta ia mai la to lo ngar lu e tono o malo wa la to na le lo Tele atu la to si de fie mene lo tupu a pese o mai la Tele na le ing ma fuol tatu tanoanga manisi tanoanga e pai no tano yai ai mo fa fonga Samoa ya mas forta to dicho e batu fola fa malo ai o tanga lo ita batu lo fa malo to foi sanuninga foi malanga lenta no otne in mai tawatu ya ala ba me tupu mai po Australia po America ya e tate no fo ama mata po ai awone e se me pa o po se me e ngase po se me fa la ngai nai ya tam foi nga o to nei ya ola mai on kwa se lau pasenge o to fofanga na fai le ai se me ai fai tio nai ya a tonu e o me foi fa pende ya ele fa pe a to me o mala e ta wana e se me e fa le ton ya ono le fai lava on tato a bese le fili ma le fili ma e o tam fai fa leanga se me ya me sa ya sa tani mala na vai ya a vai nga na ta te malo lo si ai vai nga na fa won mo na ya me se tato nga ya tu luma o ta te manatu o se me o leanga ai manatu o se lui e fa le se me ai o la fa time o fa malo i la sunga ma tato le jo me foi sunga ya tu le malo fai malo le fone le toa ya male matato au lango fo ya America to la velenga te Utah ya fa pena fo ina Los Angeles ya Alaska ya le fo mo ne no si e si matato vai po la fo se ia no si la to ya faina so so ni fainga malanga ya fa pena fo inisio time ya to fo fainga malanga am sa no la so lua le to fo Samoa le fainga malanga ya ai fo no la so so ya what nalo taro fai le malanga nalo taro fa malanga e se baro longa e le pare atu tu no mo to no fon ya te ngona ol mo to ba losi ala malanga le bo e fo ya e pe fa open ainda foi nei le ma losi male lango ta to nei bolo fo
e marosi ata ngata tau pa ai mai le ai mai lau tapu e fone marosi ata ma tsam salo se oso na la fo I mala fanga malanga o se marosi fo le ai tau tua male ma so sa ni tatu nei fa ke pe se upu le fa no fa una e folta ta na le fa ta ya tu le fa fonga mo to e jo ya ma tapu inga la tu ai mo temne ya fa so fo ina la sunga so fo ina ya me fo ina sunga tu le pa mo tatu jo ma fa fonga a Samoa ne fiaf mo de fo fiaf ya auto Alo, Faftai. Ya, o tono lewa longa maua fo whakunganga le tunu ia. Ia tūranga umai pe ona iai le tātou whilo inga mane tātou tatanuanga fo il nei aso. E mole tuele nganga Faftai ona o lewa te maua sa tātou a wanoa. Ia e moni le leil fina ngalo. O tātou whasoa ia ma o tātou manatu la lafo. Ia, o nā oni nai motunga afa. Ia tātou te whaamanatu pe lui nai foi ia langona o I lātou o loi tutonu o le li o lea. Ia e tau whaalata-lata atu ai so tātou leo. Ia e whatu ai foi so lātou finangalo. Ia awala lātou whaiwai tutonu o le. Ia a iene manatu o le wheloa I mai pēa ia I le whaatonu o le nei o unanga. Ia maua inisi o tātou teimi lumanai. Ia a o le nei aso. Ia mole atu le nganga Faftai. Ang leile atua I toi teimi o ngā luenga o lo whenga iei malau Tofa fo I le nei aso. Ia tenane foi o lungo ala I whiwa inga. Ia lawe ina le anga le lei o le tātou atua. Ia mawhatau tei le Manuia. Ia fuanga uma o le whenga ima lau Tofa I le nei vaenga o le aso. Ia steimi foi o mua tofe I loa I malmalanga. Ia maua se teimi manaia ma le toa malie ma le file mu ma le fia. Ia whenga iei ma le au malanga. Ia ma mole atu ia lo whaanga o si ufonga o le tai o fau. Ia le whionga le whaatonu ia tu le epa ma lo nei foi tangata ma le au waa atoa o le nei au nanga. Ia le whainga malanga. Ia ua misia la tau. Ina ua matu tau ma vai le aso. Ia ai mo nei teimi. Ia whaasoi fuia. Ia faso fuoina ia fape tu lepa ma le fafonga tatu mo tunu Manuia lava le fiaf soi fuia uso soi fuia ia o le naua o tau fafonga Samoa tu sai foi o Fetalaiga foi manuisi o tai o le fasapora group I au kilani Fetalaiga ia Manufui Neilsen Petersen ia pe ona ia le ni vaenga o le aso. Ia o le o te luas full mal tasi minuta tale valu. Ia watu foi se whawhiwhianga se awai pese. Ia wale tāpo inga foi alo pa ia o tāto o mafuta le nipo. Samoa, Lauiloa I le Vasalanoa, Longo Fatutuila o le Pasifika atoa. Itu e fa o le lalolangi, sila mio masila mai moa, ise mafua anga walai o na o talanoa. Taua ino tatu fima ile atua na tafa sino manga o lau ele mafanua na latanga lu whapea ngai whanua ai maselenga ngana unwai a foa I fua. Mitanga Fetalanoaga ila ungangana Ea fele alo ni saunoanga Ila ulele ai Fetalaiga Ile ba malea
fata ngana faalo alo na tela e mea umalawa amoia taua ilo tato fi mai le atua na tafa sino mana o lau ele mawhanua malata nu whaapea mai whanua ai maselenga ngana wai a fōa I fua Alitaya ole nu pe a taunu mai se malanga Tua ole malo pe fae po ini suafa Ona mau tua leo lenga nana Tula falenga na falta utana O fai longa na leta mau a inga ola unga nana Manuia taua ilo tato fi mai le atua La tafa sino mana o lau ele mawhanua Malata nganu whapea mai whanua Ai maselenga ngana wai a fōa I fua O lewa toe se fulu ma leo no minute o na tāne o le tūlai malu. Ai, e pe e se I tau wha motu atu se manatu I tūlanga e pe o na mai e le lua mai le tātou tunu I Samoa. Io na so malia tua ia lea se ia tātou o le tātou porkalami o sa A Le Fai'oa. Tūlanga e pe o na mai le talalona lua. Porkalame whaawau pea le malo. E fiso soani ai I mawhatianga fo yo e o sawaina. Whanau tina matamaitai. Sale masani tātou Samoa I lawa, I laso. Mo ia sa iai facilitane le ama. O tua ngā fasi foi lea ina ia I loa I foi le fafine. E ai foi se vaenga I te tau na o ai le ngutumuna. Ia le ngata lea po fiu le toi ina e Faatalanoaga I se feau. Ia wa uma le feau ai fai isi tua ngā feau e masani ai tamaitai ia tono o totunga na mamafuanga na sa tutupu ai. Fevesia inga fo I le vau ngali I aso umamai. Ai le I onga ni whanawelawe tutupu ai. Ai o le ase tātou whalongo ma sautou whafonga I nei ona po. Ua whano soifua o tina ua maa I tanga o no tūlanga o le lima totoa o mea nei o te maloloa.
ia mai sa le ai ni no fonga fa pe ia so mai a le sile tu pe alu le malo o le tau tinei o tūlanga sa wā ia o le tu pao te malo loa anga i tinama te maitai me renga te leo alo mwhanau e pe ala e sawa atu le tūlanga foi lea e whaali ai ni winga mata ngā wha toma ma ko moro ta mai i alo mwhanau teine tala vau e pe o tūlanga onga i o lo iai le larolangi mo na suinga i ni o na po ai e te tau ao na matua i lo loto se sa ili ni tonga fiti mani porkalame fo i ai a wai e le ngata o lo tau wha soa fo i le te mau a inga o le atunu ui ai e le whainga malo o le tūla i mai lea taimi ma le se i o mai le whainga malo forward wha tutu i le tu sa mo utas ia a liari mai foi la ia o le tele foi se vai ngā tupe vai i ai e whai ai ni porkalame ai a whai la fesili o le a se sawa o se swinga o ia winga i le vai temele nei i porkalame ia o tau tu mai nai e le ngata o le whatino ina o le sāwanga a o tau tu mai nai le alu o tupe whatupe pe porkalame a tono ni tupe ao ngā e alu e whatino ai se anga lelei e te tawao na vai mamau i ai ma lo loto le sila i ai a wai e ala fo ina na ali mai a tūlanga ia vai le tautala le tamā ma le tina tonu loto i whale o le ainga e le alo fo i se whamatalanga i le tu vai o le tala le lei wha marosia ni atu por kalame wha autala wau Tele i lopo to e ali Samoa le wha upunga fo e kaua ngai a kuror ken kiki o fea e ke keui e tau meu por kalame ia maloloa nina por kalame lau kar maloloa ngai sa wai la ma le tali tonunga whapea o autala wau wa leanga i tupulanga na ye le manatu o le vao i e lele ai so lele ai o le ngofo mai le kingo i a le mafau mo nganga la ka ai foi ia nga e ka ngulu lo le po ia e fe kolofi lo a mi o ye fafoma o tulanga lana tawana sa ili fofo sa ili tonga fiti a o le mea la e wha le tonu ngai. O le ua whai tio i au talawau. Ma wha pia mai o porkalame wha au talawau o kaukariki e ka miki, ke ngiki ma ka miki. E si ma whau whaula, na wha pia ina luono no fo. Na wha pia ina mawalo to lua. O le kele au rungari i sa moa e vai kau, ngai ma vai kau o whaisi umi aku. Leo pia ua avea matangata matutue. So ngai ali i nga kou ngofo mai porkalame au karvau. O le ala mama la leo sia kako mea. O na tau o atu lo leo le whanau i na ua. Awa o ina o la tau langona i te tau na mauani mele lei e le ngata o tutono o whalea onga i le poto salalau e awa o ina ai. Ai au mai foi. O e lango porkalame e kalesia. E maua foi se Suasua ni malu. Ale mena le o ka wanga ia ko o le ale le kuranga nga ua o pi e se sala fa le fangu fa mangongi la ko ia. E ka wa ku o porkalame ko ia manu loangi nga. O isi na tūlanga o lo tutupu ai whalulabe. O le tā o fiofi o whanau.
Io e manisia por kalame te tau na matua I whaamalosi ai la wa oina. Wala nei toi tūla I mai ia vaenga. Io ia. Pe o isi na vaenga o lo tutupu mai ai il te mili nei. Ai, ona ua o le whaamamawina fo I lalo I nei ua lape ia tala mai lo tātou tunu. Ai pe pauna o nei tala o lo o mana tua I lo mavo fau. Ia. Ai pisa I o manatu le tātou kalame sa A Le Fai'oa I le nei aso. O manatu I se I au mai se tūlanga o se fesili. Tātou te mawhawhau atili pe iai. Ana whapea I leo se fesili o mai le manatu le ni teimi. O le ale ngana whaalo alo I le manatu o le Samoa. O le ale ngana whaalo alo I lo finangalo. O le finangalo o le fionga ia pei tau ili. Fatalofa I lo fionga le suafa. Ma lor soi fo Manuia. O leo mātauina lo finangalo e feitauina whapenei. Na o nai manatu whaiva male. Malifa se manatu ia tupua efi ma mauri male toa. Se lua mai na foa. E whamautu loa male mauto sui to fia a le atunu. E tama ainga, maisi au ma pāpā o Samoa I sa vai I mopuru. Pe a whailawa, lea ua e se Tofa ma le whautanga le malo fau, a le fast. To e whafo I le manu Samoa I lon tūlanga alo ia e pe on Sawai. Manui Tele le alo whaiva o le tātua o whaftai. Matango fie pe I le finangalo. Ta uputonu ale no tatala noa iai. I nei vai aso mamai. Na ofisilingi ai. O ave ina tu I lau. Porka la mele nei o le sa A Le Fai'oa. Se tatou mawhau le finangalo le ala langa I nei lo tatou tunu. O le tofi a ona o tama ainga. Io na o ave ina tu lo le whamatau. Tatou ilo mai la po oi uma ainga ia ana tama ia ala langa mai le tunu. Wa pe ia ua ia ile ta ui nei ona po toi lua ainga te tele o le atunu o lo iai. Sa te puam sa mali toa. A whaila o le tonu lea. Ai se ala tātou te taulangi ai si ainga. Se ala e mawhoi na toi taulangi mai whapea. Mai e ilale opule na ainga o nofo. Ainga o papa. Ainga nta whaiwha. E pila o na iai le whaalaninga foi. Pe a whaalangi le tamai tai pāle mia o lo tūla I mele newe. Ia wa oisi a sa wae, mana o ai ave uma. Na o fionga le sa ona whaapito o wā, na inga salvanasi. E ale na ainga. Ia e ui ai no le pipi ia nga I se tasi o le lua lea o ta ua ne. E whawhea la. Ia isi ainga. Ainga o māwaenga. Ainga sa pesta. Ai se ale whatau ai. Ai mise se o mātou ainga I tua se o mātou pito. La tau sa I sa whata. Ainga sa tuma whono. Whawhela ainga taulangi. Ia wa ainga umalai e pi kungi ki anga I. Ai whawhela no whaau. Awa ia salafai. Ia o tō fwoi pe I lisi au.
au li lo mai ava tulo ngakai ngai te ua masi i tele se wha matalanga o na lape lea. Api e tai fōringa tutusa lo whinangalo ma se vai ngol sa awhil whai o te me o mamai. Ai Manuia e matua i lama se tai me liu ai whala au mawhal Tofa te mai tai pāre mia mal sa whainga ai ngā kapeneta tūlanga ia. Ai mo te tauau na toi ia ma leisi la lave o lo manatu na i lau porkalamil. Tau na i se mauta mau o lunga o tamai. Ia, se ma whawhawa tiri peni manatu ai whaftai mo lo whinangalo. Ta ua tele, aua. Ioi, a whai au o tūla i mai, ma o le whinangalo le atua, e tūla i mai e toi whafo i Samoa e le mesai. Ta wala ona lo loto le toi whafo. E whawhelo i whatalo whatfo initial pa i o le atu no, mawhata mai ma ta watu fo o mawhata mai e le uso ia Lion Eco, o le wafo i kaku ke le ukoi mai whukari posa. Tu mai ta ia Fo Brian, Lanu Peters, ta lofa lava, i e wape fo i na whawhelo i atu i le whale tua malo lo ia sala ui le lea ngafa, ta lofa malo se fo mnuisis. Ia, o nei vaenga nai, au no tatu mafo faulo loto iai. Se whanga e tia o le loto i. I le mata wina o le pati atu o le atunu o i le mata pō tau mawae. Ma le whainga malanga mamalu mai Samoa. Le awa tū lau ele nei i lau ele ma no fuanga fo i o New Zealand. To tele fo i o tātou tangata. Lo a fiam papa awe. E pe o mai i nāle e se senga o le tūla i le tangata matua. E whai le tala. Whai le upu. Ma le tangata fo i lea e fau i le soifua. Ai mo ia o mai tutua. Pe ia o le tātou uru tala i le nei aso. O le a le ngangana whaaloalo. E na tupu la le whanga e tia o le loto i nei tina mā tutua sai ai. Ioi. E mise nei ta mā tutua sa. Whai masui foi o lato ai ngai moli ina le mare alofa. Whatino e o lato a awhoa i le pō mole whainga mana. E o le leo o le o upu na whauina ai le ngangana na sauno ina ai ia manatu e whatino ai le molina o le alofa. Se le Manuia. O le isi tina ua lewa o te le toi mafuta ia. O tei ato no ili se furu tau sanga to au toi wa ai ale ia. Iwe. Ia ona o le pisi fo ili nā po isi au matanga luenga na tofia ia. Au le mawaise awa no e fei loa ia ili tina. Ai a whai u whaafonga mai. Ia. E o wholo whātu. I lau fionga muri anga tele mona Petersen. Fatalo fatu. Fafte tele ai le tala awatu ma le faafio atu le napo. O toi longo le ngangana lea. Le mafua na tupu le loto i lo loto. Si tala noa ina le matapu lea. Ngangana wa sea toi maua.
e whaingofie upu e momoli mai langona. Alo afiafi mai e le whaaloalo, le alofa whaaloalo. Whapena fo istinga e sitinale sa ia, o tele masani ai. Ale sa ufa maua le suafa, ale au pipi ilo mafofau. Tina ia Naomi, ma vaenga. Tai fōringa tutusa, ia vaenga uma o le tutula i ona ia tina. Tuloa o lua sa mawhainga. E le ngata o le ngangana e momoli mai ai le alofa. Ma le whatino ina o le alofa e ala. E se moli. A wase sau molia o se mafu mai ala o le whainga malanga. Le tui fafo le whainga me alofa. O le whaala malama. O le tau wafulilingi ala le tupupa ia. O foa i ma le loto. Ane ngata i lea o upu na fofonga i na ia. Sel te mau ai. Whaaloalo. Alofa. Oi. Ia mana isi tina mātutua sa i lea po i le mafutanga. Ele i maua se awa no e tutula i. E se lo ta fia whaalongolongo i nga ngana lea lau mātutua. Mau mau e pe a whape na tutusa uma le whaalongo. Ma le whaawinga ina e nisi sa ia i lea po. Le anga e le teime mawai atuai. Le ngana whaaloalo lea lau mātutua. E le sa saluina ina ia amaini upu whainga tā e ngata i tūla toa e momoli ai ro la tō whaiva wha tūla toa. A upu ao le ngana e mau soo tala noanga wha samanoa. Ai olo o afiafi ai le wha aloalo le loto. Tatou tala noa la. O le ale o winga o le mea o le ngana wha aloalo. Malama le leia. O le whaaputunga o upu o matai tusi. Ua fausia ai se upu. Ua tu whaatasi eni upu se tele. Ua mawhai o na tau talangia o le ngangana lena. Ai la man whaaloalo. Na atua lo lea. E se ia la le ngangana e wheiloa i ai teimi whaiso o le aso. Le ngangana i tutono le loto i whale o le ainga i le tamā mantina malala whanau. Ai awhilongia lo la ma whaatas manisi fo i o tangata o le atunu. E matangofia e whaingofia upo e wheiloa i ma. Ai e saula i le utūle nā o le whaaloa. E on tatou wa aile le ngangana o le nā ua maua. O le whausanga o le upu mai me tai tūsi se ia maua le ngangana ma whaaleo. A o le tautala la. Whaaloalo. Ia ua matangofia ma e ta pena ina o le upu ma ua tu whaatasi. Le anga ele se upu e atangia mai ai le whaatino ina o se loto maloi o, ma se loto maai nei. O le upu e tino mai ai ianga whaatamali i oloi o, mai nei. E alo. E whealo ai. I o mautino a le winga o le whaalatou i le whaatulangana o le kalama. A wai muli a le kalama Samoa nga i vaenga o le kalama Whaperitania.
O le whaalanto ia, it is a prefix. O le whaaloaloa i. E le mawhai ona manino i se tūlanga e atangia ai se alofa le whaaloaloa i ni tū whale tonu. I se tua e whaatino ai se loto matau ai i nei a se loto le fia o le isi tū. O le whaaloalo, o le whaaloaloa i alo mai alo atu. Whaatamali i ona whai upu. E le ngata la o le vā malisi tangata. Aia lei foi o le tātou vā whaaloaloa i mo lo tātou tua. E whaali ai, ne tino mai. O a tātou a mionga, ma tātou mavaenga tātou te ola ina. I la tātou ngangana tātou te tau te talai. E pi e fōringa e au ainga upu e maua e langona le nā. E mori ai lo wava, lo mingau, o lo matau. E leo le matau fo i lea e te fefe ina nei e oti pe a e o i o. Pe o se tūlanga fefe fo i lea ina nei e aluatu i fafo, a e lua fe i loa i ma se te moni. Leo le matau fo i lea e tupu i fo i le loto e mawhai e ona e whaali ni tū mamalu. Ia uane e le mingao masau tū masau wanga e whaali i se potonga o tangata. O inaia tangia mai ai sa e usi tai le lei lo tamama lo tina. E te whaali mai ai la tū mangana. O nei loa ai lea. O oio se tama o oina. Se teine a o oina. Wai te oe le poto. Ma ua ta mai ai. Le lofa e fina ngalo ai le tua. E te whaati. Ana le ai le tū le nā ma le upu le nā. Se manue le tino i se mamalu le whaatino ina o a tātū ma tā nganu. E pise i wa avea foi ia le whaaloalo le ngangana. E atangia mai ai. E pise i a emisia le vaenga lea. Ua le e olo i eise mea te lea e te tauauna e o ma e silofia. Pio se malosi foi le ta vili to tonu olo. So se tūlanga ala e te anga i ei ma se potpotonga e te iei. Te tawaona i loa ona e ngangana i se ngangana whaaroa. Pe iei foi se vaenga olo e whaangau le malia i se potpotonga olo. Ai ave mamalu ma whaaroalo le ngangana. O te olo o unga lue foi au i tūlanga ia, wai ele sao mai stangata. E mo ia tātou te tiu le whaaloalo. Ai ia taimi e mā lo ai o tātou manatu mo o tātou loto. Nisi whaalongona ese. Ona fōringa mai lea o lo whaaloalo la tātou ngangana. Ai loa le whaaloalo le masi o le leo. E ei te meo te mawai fo i le vanga. Ai te tau ana o tātou no nofo mo toi o mai. Tātou te ilo ina tātou mea sa whai. No tātou a o ina mai leo ni le sona. E te tau ana o tātou soifua ma o tātou ola. A wawhai mai lisi mau tā ua o le anganu. E muli
e tautala ma e ngangana mai. Ai ngangana mai la wamio. E tautala mai la wamio mau me fai. A whapea lai te tautala mai o le mokoa i wha longo ma le kokoa. E alu le vai aso ma le masina o vi ia o e tangata le mānei o lau tautala mai e wha ali mai lo wha alo. Ai ale whetau i mau a mionga ke skaili. E ele te me o pū. Le ngangana le ana maua i le pōla stona. Se le mānei. E whai nei ta māmā tutua sa autowa. E pi e avea e o tele wha au i nei tinai. E langa e pi ai o le manatuale na e tawana mua ta mai tai. A me il wha alualo. E nei lai le te tupu langona le na e pi e o tele wha ngaina le upule o le e vi ia. Le o te whawhetai ai nei tinani. O na ua to e maua i lau whaalongo i le po le tua ngangana le e sen matangofi. O le ngangana le na. E whapewhea o na o ina le ngangana le whaalolo. Whai mai le maua isi tūsitala. E le mawhai o na ona e malama le ngangana whaaloalo tatele. Pe a whai e le mawhai o na sao ona e au ina upo le ngangana. Wa o le to tele na o tātou Samoa. Lei i nei Amerika nei. E pe ua a vea le tautala i le ngangana ese. O te lei lopo se ngalo moi. E ona wha upo e o ka ika wa levanga i ngi ua kau le malama foi ma kau o pe ua ngalo ia upo tonu e te tau na whai atu e se manatu. Na manatu alo leo upo foi e tau sua i to ina ma talo whai ata ino e. O ina e whaali mai ai le tofi ua ta whea. Ai pe ia ona matu se vai ngol sa A Le Fai'oa. Whawhetai a whai na whafonga le leile pa ia sa i lea po. I ngangana na whaonga ina sa unoa i nei tina. Talo sia i e so lātou langona ma so lātou manatu. Whataitai ai. Aioi. Ia wā o langona o le tūpulanga ma le tal fōwi. Ia. O mea o le babau. Sawe mo le upo. That's an old school style. Ioi. E na mātutua o tūmanga. A olo iai le whaaloalo. E Afiafi e ma le alofa. E whina ngalo ai le tua. E ngō mantua ina le isia li i fwoi whawhetai mo le fōai. E anga le lei i tau a inga le ma le malanga. E ta te lungo fia le tangata na matua i whawsanga i le ma le tusi. Ha oloa. Fia lai fia rua i. E le koe ngano le kau loko miki ngā. Upu whainga tā o ranga ngana whawhaila aunga i lana wholosanga nālu. Ai mulinga i le sawa o le vādele so le alu lako. O le mea lana whanonoi.
tula e whain launga. O skaili langa la e ia koe skaili al palangi. O le ofu vai, mane pūlou ilu. O no le whasau ina o le teimi. O ka fia whaia mai ai e se tala. O le Samoa e te ulu fale lo i tono le fale, tō i lano lo pūlou. O se le mi ngao, ma se le ano. Pe a pūlou lo pūlou i tono le fale. Me se ale i tu pāwari. Tu aia le tu pāo te mai ta ia o no pe o tū ma anga whatala lei e kalesia. Inisio e kalesia. O le ale manatu ma mawhai i tūlanga na. E se a fo sta mai tai. Alu whero lua i se aso le vai aso. O no tu sa whai ma se pūlou i tono le whale. Ia ori. O ia so sa i lotu. E o haku ma pūlou. A leo le nā. Ia o whai aku le suera foi, le whai le huri foi. A o le mea lau teo foi. Le aia ma se o lau mātu tua se i whai se fiso soani i talavou. Ia o isi foi o. O le ale alo se tala langa o va ai i whai fe au o isi tu ainga. O whakai ka isi kailia me uri. E o mai masoki wha me uri vo e ngapa ila lo kuri. Ia pe laue, ia mare pūlau o le soki. O le anga nuu o Samoa, a o oi o se Samoa. E te uru fale lo i tono se fale, so se fale lapa. Se vanga ila wa e alu i kua le fale vo le i kua iu. Ia le fale nai, le alo ia pule ia o e marau sikai. Ai so se fale o ia se potu putonga stanga ta faa alo. E le pūlou se ali i te tono se fale. E mafuanga. E mafuanga e mafua i le tapu le nā le atunu. Ia o le mata watu e le o toi tele fui se tatu te mia e pi o whao so fianga nā o langona. Me se ai tala no whapito ai le tu pāo ta mai tai. Ina ia mamalu na venga o saunoanga ma Fetalaiga. O lo iai fo ista mai tai masani le le iai. E le atangia mai ai e moni le whaalaninga voi leo ni pae mani auli. O le ngangana e masoa le sau. O le ngangana e wha vevesi lo na sau. E pie a mai e ia manatu foi. E vatua manatu e mamale vatunga e loto mama. Finga tau na maua le nā meo le loto mama. E matango fie la le mapi e tau a vatu e se tali tonu e mamale loto. Pe ato a maalie le a minga o le saunoanga ma le finangalo. E atangia mai ai o loo iai le ngangana whaalo alo le atunu o Samoa. Ioe. O vaenga la nai tau ana ma fofau le leia. E se le matango fio o le nā foi, e le ngatala o tina ia na toi wha manatu mai lo loto, na mafua eno tapena i matapuri. Ai awa ia i tātou uma foi o na tātou mafau ina ia whaalo alo na tātou ngangana.
Ioi. O tātou wita. E te tauao no tātou. Ai a tau lai. E pe o rau le sona leo. E sile le au kaukala. Ioi. E le anga o le atangi ai la se whaalo alo o ia te. Ai matongo fia pe a tātou manatu i le upule na. Ai mese le tātou ngangana ina ia awani whaamatanga ina le ngangana. Ono se mea o lo o a alu i te tono o le loto o le tangata. Ona whaapele a e se le minga o le nganganga. Ia, e monia le anga o tangata uma o la lātou ngangana lea. E te tau na ngangana ai. Ai pi o le ale, ai se tāu o le ngangana o na wa mai se tū le le. E pi lao se au nale sona o maua ile ni teimi. Ai e ani tau o lumanga o Fai'oa inga mani tūlanga o whonutanga iai ua pai mai ai fo i whaoso songa ale ri ol. Awani o te mawhau e tate fia e whaisona mana tu fo le anau ta whapele fia whaasao. Le anga e sao e mawhai fo ona sao o. Ai se taita. Ina ne o te whai atula o se me fia whaasao mo ta ava vau ma le minga o ila tanga ngana o le whaaloalo. Ai whai ane. E le sao o pe sao i pe sao ngā o. Pe sao ngā inge. O i ai se ngā inge. E pe o ngana e pe on tātou mas. E sile la pe a nofu nofu. A wale whaalia se manatu. Le anga e mata ngā e ngangana. Ia me sile au na ina ne ile vi ia ile tua. Ia tele e te whapena. Ia tālu le whale. Ta oto a na tamui. Te toi ma faufaui. O ka koe ingo alo ka ika. Whapele e le sao e. E mana ia e tatu langona o mal langona. Ai wala ka usingi a wape sao a oi. E mamalo loto le mena ave. Nanga e mawhai foi ona mamalo to istangata. Ai sili laona le whaaro le ngangana. Ma le vi ia i le ngangana na whai ele musunga poto le tua i o tātou tamana whatua le ngangana. Ia ole a whaaleanga inai le vi ingo le atua e te tauna vi ia i se me tātou te whai. E se le mana i o le tūle ma le anga Samoa. E whai ngō fie. A le whinga tāi o na whatino. E ia kai me kākau ke sua lau tele ai. A tātou poto loa pēla o le potonga le sa. E hao no tātou whae te. Yo tātou whiwhile mū, yo tātou langona mamanatu. I mawhau maali e se ngangana o le a whatino ai o tātou manatu. Mawhau. O na tū lai mai eilea a se o se ngangana e se le matangofi e oa ta mau ainga. O le a le to e maua se tūlanga voe o tau mate nei aso pe fōringa mai ua pa mau lalo pa sene o le ngangana whaaloalo o le atunu. Mana ia e to e tilo whapenai. A wā atu whaatasi la le ngangana whaaloalo i le tautala. Ma le tau o le ngangana mā. E se le matango fie
ai mala ngana e faali a o lai tumu le faalo tai pe ona ngana ia tina i le pu mai ele mafa tele le o por ngana to amalia le mai ma o puna fa ngai ele mautua a isil faalo ma mai foi stato pesi ya tatu anga ilole le tatu per kala famuli muli no lo mata wina lo to università tutte Samoa Watu tunaitoa langa leto ilalo Faapeta ya wamanuta uwa efano Desa opa apitola auri olofa umuina Woto la vea Samoa mai fainata Olo kiti lo pale o la asoa Mawagadu o upangua mesina Samoa Teu ileta ele o no fatu Awane ipawa esetasi ota mamalu Mama letaba iona fulu Ai pabebelo Samoa ilaua madu Tula imai ya gamai Tua ile tua Samoa ete saulo toai Watu tunaitoa langa leto ilalo Faapeta ya wamanuta uwa efano Desa opa apitola auli olofa umuina Samoa mai fainata Pa atua tua ile tua Samoa kotasi Ole awa anato kia mai le langi Tau ina ia e alo malo Maua se Samoa sa onoto Pa atua tua ile tua Samoa kotasi Ole awa anato kia mai le langi
O le ua mātou atu le taimi toi rosa fulu ma le balu minuti ona tāne o le tūlai. Ia rā tau whai e wha nati atu ia siparakala whare titi le toi o le tātou parakala me. Ona o le tātou taimi. E iei la al fesili e te tau ona whaaiu ia le tātou parakala me. Wani vaenga e atangia mai ai le au ngāo o le ngangana whaaloalo. Wani vaenga tāua. Tātou te matawina mau tātou whapeani ua ngāra ngangana whaaloalo. E mawhai ona whaamalia ina loto se au tā alo. Pe a ave se a popo inga ale au tā pua i le ngangana whaaloalo. E ia isi au tā alo fo i e o Tele i loa pena tupu i lo tātua tunu. Ala tau pe atu ia le angai e pe e se anga nuu na o le tātou anga nuu i le whea ngai ma tātou au tā alo. E o a kui kua i le poku sui pa lau vale whaasola atoa le coach i lana au tā alo. Io e o le tuala ma le anga Samoa. E sa uniuni roa se au tā alo la anga i tā alo. E o mua e se i whai mai se upu wha Manuia le tā po inga. Ia. Alo i le tā longa. Tā alo e tusai ma tūla fono o le tā longa. O le tā alo le anga. O tau mamana. Ia. Ta whetoto tau wala i pongisau. Lau tau waaya ia. Pongisau tau tino ia. Popula lau tau waaya tusai. O puna. Longo malie fo i loto le au tā alo. Le aua masi i mai o tau ta mama. Le au mātutua o lo tātou nuu. Mono le tāpo inga o lau tau au. Le aua whai o tau loto. Tu au tau tau tā alo. O tau le ano le tātou saha. Ia pia whapenga. Ia naolo le tā alo. Ave whapenga se upu whaamaro si au e ave ngangana se leo malu ngangana e whetau i le leima le loto o le tamata. Ane upula leo le la laua ko loa, ma loa, ma kwa i e a. Oi. Ike ua o mangere ka longa fiu e su e le coach. Fasi e lau ta. E ma fai foi ona ave se ngangana whaaloalo. E fofoa la mea ini whawhitauli. La mani fi ese inga e tutupu mai. O le ngangana whaaloalo. File mōre momori. Tusa ai ma o ngal tuspaya. O le tali file mō. E li liu e se ina i le ita ma le whaabari balea. Ngana whaaloalo. I le tau turi wa au kungi si ui ai o sau moanga vange lau. I le kau kuri i upu ngā. Opua o le ngana whai soo. Tau talangi e soo i le taimi ai ave i le loto maulalo ma le nganga whaaloalo. I le whapea fui ke la koe a vese a popo inga i le au vevesi po se misa sa fai. La ko fai se whako senga.
Whaamawara loaku. E o a iai. A ia fofoa la mea mua i le ngangana e whaaloalo. Tatou wa ai i le whaawinga se ina o le tū ma le anga whaatem korasi o le tātou o tunu o le campaign o le palota. Ia na monatu le whaapea. Ai longa ai e se whaipule ngā rua koe whaisanga campaign e le tautala whaaloalo i le kangaka e natele ia mana ia i le whātau sanga tanua. Po le 5 kausanga pai ai. Se kaule le a vo le ula i ai tangata o le nuu e a ma o angi ponga e na ho o tua o le whaipule le fia malo o usawia ki o le akari. Kau kua ngā ma o le paloka. Te whaia so se mea te manatu i ai. Ai e lo fangia. E upu whao le ole. Ai whaalo alo fo i ngana e avia. Ai le wha peo lo fia malo e cholish. So, vai. Nā kore mea ai paloka mai lau kama wairo. Ai nonga i se whaipule whapena. Awa a saura ia kia olkoa inga whaipule nga. Ia o keira. Nga milo ai whasangi ki ai loka i o le pefia le kopera. Nga uma le kua o koe oso i lo vare. Vane le whaafonga. Anga sa. Ke le meki sau ke fiola ke le ilo voi fiola. Ke vai meo le fo ke fiola e le ilo kolo mai la loma lo fiola. Te milan nai matua i to tolo ia i la lo whaipule. Ai ara ken kiki e la lau solo e whawhingi o re ngu e moeangi o. Ai o lo i taimi whapeni. Te ia ua whaalo alo le whaipule i sosikangaka. Ngangana whaalo alo. E sofi e langona. Ina ia e maua ne manu malo. O na ngale na. O na ngangana whaalo. O re isi la mea. E luanga ngana, na Samoa e luanga ngana. O na ngangana tusi, Malaysia tu e ngangana tautala. Ai e hoi Malaysia ngangana tautala. Pela o na ngangana leo te whailoa ia tuai nei a tautou, ma ki liwa tuai le tātou porkalame ma tautua ai o tau. O na ngangana e alu le ti ma le nu. Ma na ngangana foi la lele kau ke o ai se kako ki e ngale la waruako. O le kāmaranga. Ai whai mai na ua ngā lulue ali i misionare, mai la tau ta mao le atunu u. Ua a matau na malama i tala le leia ke riso. Malana whaola tanga. Na a matalo leo na whetu na i e misionare, matai tusi o upu e ngana mai to ina ia. O le ngangana lana li lifa iai le tau mawhainga missionary. O le ngangana o le ti ma le nu. Le na amatau na tusi na a o inai le whaitau ma le tusi. A Samoa i ona Paul tala le leino o tonu. Ai whai mai la le mau. E le ito o tele nisi sa kāma le ngā i nao na po. O le mafua anga vole na o le whai o tusi ma lo lomi e missionary o tusi i le ti ma le nu. Le ala iai le whaali liunga o le tusi pa ia. O lona winga la, awa ai atu iai. E le ai la e le i mao te le itua. Se temi na li liu wale ngangana i le ai misa na ngangana tautala. Tono le wa atol se lau mon tupu tausanga. Talo na li ali mai. Le moni o le maulea. O Samoa mana na ngangana.
sa ngangana mama ti mo le nu e pe mama lo tangutu pe au te tautala i le ti mo le nu ai a karo mo nga e ka ke feeling ai pi kau mafa lai kiki foi la o suinga ai fai mai la le mau ala unga se tula fale ai umala na la unga are ka maranga e fai mai lo makua e se le fa alo le la unga ai fai mai la le mau isi fai mo le ngana le na la unga mau no mea ile la unga tula fale o le ngā maranga o le ka maranga tatou te le su e ala po e pule ale tamara lo matua e le mea comfortable ai an tatou va ili mai na ia mau tustusia o lo moli mau mai lava le Fetalaiga ia au mua mo te tusi si manu i lana tusi o le mau le na missionary mau lua i tamao le kalisia o le ngangana na soifua mai i Samoa o le ti mo le nu o le mafua anga voile na o le tusi e missionary o tusi na o au ina ai le faitau mo le tusi a tupulanga sa mo i le temi o le tala le leina o taunu na o au ina i le ti mo le nu se la le mana i ole fa pena foi la lo matou a inga o la tau le sa ai le mena o la ia ia o matua le anga o faifi au o matua na ola mai le ainga e tau tatala i le ti ma le nu. E pi a talu atu i ta whaonga lau tupulanga. E pi e tō e mai lau ngangana. Ia ua oso le mā. Ia ua ke ia le ua kā. Mana ngā. Ai ngapa na i le awale tele lau kā mana ngā. Awane i o i lo utama. Ia o te olo fo i tono le mātou whale. Ia na tau ti ma le nuu fo i le. E pe o tūlanga na. Ai whai mai le maua au mua ma te tusi si manu. Sa tele ina maua i te tono au a inga o tupu mata mali i o le atunu o na mua. Ia soia. Le whaonga ina o le ti ma le nuu. Whai mai le maua si manu. Au mua ma te tusi si manu. A o whai a onga i sa vai. I lea onga o le tumalo i nai vaisingano. Sa nofo i le ainga o wa ai vaisala. Me o le nā au ainga atoa. E ti ma le nu umatangata. Eoe. Ia. Olo tā ua fo i lai te mai tai whaia onga tustala. O le toia ina fo i o tanu mawhili. Mani toa le ua tu malo atu. A saunoa. E saunoa fo i le ti malinu. Ona wha upule wha peila na mau. O le ngangana Samoa. E wha alo alo. O le ngangana mama. Ona e tautala i le ti malinu. E pe wo ta pena wha pena mo o ilo i ei maso e le titi. Ona o le wha alo se fianga na wha alo so fia i lotu. Ina ua au whaalongo i ngangana nai tina e sa mātou whaatasir pōla stone. Mo mōli lo lātou mada wa le alofa. Mea alofa i le au malanga. E se le māne o le ngangana i lau whaalongo. Tālo whai. Mau mo onga i tutono lo loto. Tālo sia. Iau ngā le whaafonga anga sa amoa sa ia i le napo. Ia awane i pe o ngangana i si awali i anga waku. O le sawa o le whaasolonga o fola sanga awale mōri ngā le tupe ma le mea rofa. Ma le whaidoa ina o le siva ma le whaia e makaukia. O kūla maanga.
o le lātou whaahali tino mai o le lātou wanga. E le whaaloalo. Ia, e muli la matau o lunga atu. Sia uporkalame isa ufa soa atu. Leanga o lewa tangia I lunga o le Facebook fai tionga. E tu sai o sia mātou pōtau mawai mare malanga mamalu. Na o mātou whiangai. Mise ai a tau supporters a HRPP. Ia e lea whaina leanga o lo o tau sa ili masei lava. I se mea tau te whanai ma wha leanga le whainga malo o tūlai mai. Ai lea I le o se sasi o le umalanga. O le sasi a o mātau. Leanga e le iutangia e le pai o le atunu ula e le talo sanga na whai ai. O le atunu o tātou o le atunu o wha amaria ngatā. Le nāpe ua soli e mātou le taimi. I o le mafuanga le nā. A o autou saunuanga ma autou whaitionga matua inga whapea e whaitio ai I le malanga ua mai. O na o nisi tūlanga. E wha malulu atu. O na o tele I ua ua tala. E whapea I whatalanuanga fo a tai ma le TV tasi. O lo tā ua ime. Ia o le au le o I se whaamatalanga langa o tele I whaalongolongo iai. Ai a whapea na ina o na whai. E pei o whaitionga a nisi o supporters a le HRPP na o whaita wai lungo o Facebook. E wha malulu atu. Ioi. Le ai o le wha le tonu ai le napo. Ia o na o loto au lo tātou atunu e le utangia se wha alinga ma se tua lalo. Le nape e whoringa mai ai. Ia. Na tau la latai na ova la mātou teimi. Excuse me. Ala sau tau sila ma se matau. E na whaai ule leia sia mātou pōtau mawai manai a mātou malo. O sule pese, whaile te talo. E mā ngai lo I whafu. O le company security fo ina iai. E momoli atu le nganga whaafitai. I tama whanau le tunu. E ui o alo ma whanau le tunu. Na soi fua maola I le ni atu. Excuse me. Aina tupu I foi o la tūlangona. Le fia tau tua a wata I tai o le malo o la tua tunu o Samoa. Mo le atu le nganga whaafitai. Ona o lo tau mātala. Ia ma le leo ina foi o le maota sa tali e tātou malo. A wala tātou tau mawai mo I la tau. Ia te nane foi. O whafoi le parking lot. Whaafitai te le lava. O le company lea e armed. Le company wai loa nei alo ma whanau ele nei maenga o le stete o California Setu. O events te tele ale nei IOLA. E kare el company security. Le alo le fionga e antalo papa a hafu titi masina. Ia e pūlea ina al company security le. Aina ave ese a lātou whana mo lātou tino, ia ona o le whaaloalo I la tātou malanga. Ia awane I atu vale pe popole. Ia ele I māmaua mea sa te waia a upenga fo I al company. Sa whaalata ni lava. Ia ina ni mea neu a tupu se whaalave le napo. Ai o whaitionga fo I nisi wa fia ai il company security. E whaamaruru atu. O lo o whaatino pea. Le au nanga a nei alo ma whanau le atunu. Ia le I whaapea fo I ngā lako le security. O mai le kola lo pe lau. E nā natu le leia si ali I pōpolo o tau au. Whaamanatu atu I a te au le taimi. O le nā. Whaai u le lei le lotu. Tau mā mai loa. Ai mō le whaamanua lia o tau whina ngalo. E le ai.
I le ai se me o le a whaina i fua o tō finangalo i le tūlanga. E ala ana whaina o tō finangalo o le lea o tō finangalo. E wha mole. Wha mamaia. A vane se mala malama o ke risolo tātou i whaola. E wha mala malama i nā i o tō loto pōngi sā. Ma le palapala. Ma le whaingata. O le a ngai e fua o tō sa unuanga ma mafa. E toa ia e le whainga malanga ma o tō peane e whaawinga se se ai. Ka kia kuia ia ke o koulo tō so i fua milo. Ne o de milo e o tō wa mātou mea. Ia. Wha malulu atu sa moa. Nā sa o tō wha whangalapa. Ia. E wha pēnā upu. A meo tu la fale ma whailaunga. Wha pāka. Ia leanga e te tau aona i eisi na wha aurora ma aua tātou. O le lei. O lea e tau siu sia loto taimi. Ia ai maali lia se wha mai a le lei. E wha ingofia. Ia wa ana o tua la o se sirena i mene no whai. Ma no te whai wha pēnā. Ai wiki sawe mai le tūre nā. Leanga i le mani e atangi ai o tātou le whea alwhani. Waine ma e whai ngofia upu. Ai wha mole o tau ia amu mai ma pie whai tio mai ma mafa lau tau sau na o le whainga malanga o tua ia i nisi tūlanga e wha malulu atu. Ai ia nisi tau te lafo i ele leanga, lafo mai a tau. Ia lea nau tau whaafonga, e wha manatu wha lua pe wha toru e le atunu, wha mole wha pupu au tau talanga ngafa ma, ia au na o le atunu e wha mori ngata, o sila fia uma. Leanga e uma tangata i maasa alafa i tau tupu uma lo tātou tunu o Samoa. Wha malulu atu. Ia, a whai wā whaina o tau roto. Ia o te le mai loa po le a se au wala o le a te ea wā whaina i fua o tau whinangano mo tau roto. Mese a o tau ia e sapora zele i tāpipi. I nā mala maia. Mau mai lalo mau tau sol whanua sama o lo o tau te tia. Ia, o le whai unga le nā o le tātou por kalame al sa afi le Fai'oa, ia i te nane whai, ia o sina vai malu e a suasuatu, ia i wha malu i nā i loto ua asa ola, ma tala li ola ai le mumu, ia o na o loutou loto mataua, ia i le whainga malo tu rai mai nei, ma tau wha se ai ma natu o le to Tele. Nā o tau talatu ma le amio tonu, na whai le leila mātou loto whai ia na o foa i mai te fono le pese mai sa mo sa po te poto i le po fai le talo e le toi ina pensione malolo manu malo ia ona o matu tu ua i lo leo le fale e o ia ino o fa nati fa pena ia a sa fa ai u le leia e isi meo le a popole ai fua ma tau le pua ma la fo mai ia nei te tau foi na tau ane ma sei lo karinga le pua ine va pe ora la fo pua mai ai ngai ile o se fara konga ai pua foi ngai fara ko male nganga fa lo ia ole ata tu le pesele fa mai an le tatu por kala ono tatu tama mai
Ai ole soro titi malo pale pe ole Ilele amana tua alo papa ngalo dinea awa e moto de tautai a serna tui ama Samoa sale tui mai le muri papa au mato alo faiva Sisi le mama lama Ako le mulu ya pipi alo laura faima Kutini ope nai le mata taina Kaya no ka au ilo urima Lau tau kua pete O e tako awa paa i uina Manufui patia usola Tele dio me alopa Samoa ina mai Ose Manui ai lele yola Ole pese uana olea Awa upuna e mai le patu Solo pati Ile anganga upu babanatu Unitale di mai le atua Samoa o e ta e pau pau tua Nene kota ulau awa satu mai lau tawau Wakino ina ole ne jamtua Satu atu pe aile atua Au se kamawa ina mai no ula ola kosua Samoa sale tuki mai le muri papanga Au mato alo maiva Sisi le mama lama Ako le mulu ya pipi alo laura faima Kiri ope nei le mata taina Kaya no ka au ilo urima Lau lau kua pete O e tako awa paa i uina Nino mate po I meta wiso Silma kua anga ele pani lorino Wana ole loto Ai ua mai Ai le tino Oto uso I le musika Umaya to te paa wawina Sagayane Ia manu ia loto Alo paima Le mata ni mama le mamutanga Isi mama pa pia pia Kalu kaule abo Sia ele lalu le angana Tauina ia umilo uola Ai papua lolo uso ipua Tano pelo ai peneta talo I lumau le atua Samoa sale tuki mai le muri papama Au mato alo faiva Sisi le mama lama Ako le mulu ya pipi alo laura faiva Kiri ope nei le pato taina Ai alo au ilo kurima Lau tau
si ufonga matangofia o Felice Mikaele nasa taualunga ina atu le tatou porkalame o le Saafi A Le Fai'oa i le nipo. Ia, a uele manatu o le aseu i whanua o lo mātu sā. Ia se wha le tonu o le tatou mawhtanga i se aleu, ia po se ngangana foi wa la vale, ia vai maluina o tō whinangalo i le anga le lima le lofa o le tua. Wha foi mai se wha le tonu, ia o le tui ina nei mātou te nofo nofo. Ia ai te talo ina ia mai pea le anga le leo le tua mātou te malo losi e tau tua lo tō pa ia. Le ase wha le tonu o le tātou mawhtanga pe a whai o le tau ta mali isa mātou wa mio a se ngangana foi ua le wha alo alo a wālau wha whonga anga Samoa. Wha maulalo, wha to e Setu, wha foi mai se le anga o lau tō una. A o le ni pō, ia, alo whangia le tua, whai ngā malolonga pe a la lafo tino i tō whanga e whai se malolonga, tō whawha le lofa, ma le anga le leo le tua, ia, e ala whai mai ai whanunga mātango whia li tai au mua. Ia, e toi momoli te le atu ai foi malo whaanga, wha manuianga a wā, le whenga iai ma le tō whawhitai mori mori i le atu no i le whai ngā malanga e peo nau mātu tau mā vai le asona nafi, alo lofa te le atu, sa whainga si ufonga le tai au fau i le whaatonu i atu le epa, ia, sunga le whaifi au ia Samuelu, mau mātu tangata, mo lau sunga i tai malanga na au le mane toa, mare māualunga le au malanga atoa, alo lofa te le atu. Mai e Manuia Tele lo tō whao peo pea i New Zealand. Se ia tau le aso tō taliwai Samoa, ia Manuia i le anga le leo le tua. A o le nei pō, whaasoi fōia, mai e Manuia, lo tō whaafwhonga a Samoa. Our Samoa, the greatest place of all. She is green and blue, lush with beauty, hearts as pure as gold. Touch someone with tears of joy, touch someone with smiles of love. Oh, what happy feelings from such happy people. We are Samoa, people from the sun. We are Samoa, and our heritage lives on. Teach the world humanity and hospitality. We are Samoa, and God we trust in peace. Samoa, e pele oe isi o ufatu. Ole a e se mea e ao o na whai e tau tuai mo oe. Osa sa e masisifo e tasi, ole vi inga lea i le lagi, a inga manuku ta i tasi, tu umai no a ao ta te pese fa atasi. Uso sa
Samoa,